שלום עליכם אונזערע טייערע ברידער. איך האב נישט קיין ווערטער צו דאנקען פאר דעם וואס איר קומט דא. כ'וועל אייך געבן א ביישפיל וואס מיר מאכן מיט דא. מיר לערנען אין כולל. אייערנעכטן קומט צו אונז א מענטש און דערציילט אונז, מיין זון איז 21 יאר, מ'האט אים געכאפט די אראבער, מיר האבן נישט קיין ידיעה פון אים, ביז צוויי חדשים האבן מיר נאך געהאט א ידיעה, יעצט מיר ווייסן נישט וואס צו טון מיט אים, מיר האבן אים נישט. און דא שטייט א מענטש און שטייט די פרוי, דאס איז אונזער א טייערער קינד 21 יאר, וואס טוט מען? וואס טוט מען? די ערשטע זאך וואס כ'האב געטון איז געווען, מיר האבן א כולל, כ'האב אויסגערופן, יעצט לערנט מען נישט יעצט, מען פארמאכט די גמרות, און די ערשטע זאך וואס מען טוט איז, מען זאגט י"ג מידות של רחמים, השם השם קל רחום וחנון, אז די ווענט האבן געטרייסלט, ס'איז געווען א, איך קען גארנישט פארשטעלן ווי ס'קוקט אויס א טאטע וואס האט א קינד, מ'האט אים געכאפט, שטייט א פרוי זיינע, א קינד, איך ווייס נישט וואס צו טון, וואס טוט מען, צו וועמען זאל מען זיך ווענדן, צו וועמען, איז ער געקומען ביי אונז אין כולל, די ערשטע זאך וואס מיר האבן געטון איז מ'האט געוויינט, מ'האט מיטגעוויינט מיט אים, וויינען. וויינען, ס'איז אויך א מצוה, גארנישט געטון, מ'איז געשטאנען מ'האט געוויינט, געוויינט און געוויינט און געוויינט, דער אייבישטער, ס'איז א צרה אזא, מ'האט נישט וואס צו טון, נאר וויינען, דער וויינען האט געהאלפן, דער וויינען, נאכן וויינען האבן מיר געזאגט י"ג מידות, אז די ווענט האבן געטרייסלט, דער מענטש איז ארויס מיט אונז מיט אביסל צופרידנהייט, וואס איך האב נאך נישט געהאט נאך אזא זאך אויף דער וועלט, וואס כ'האב נישט כ'האב נישט וואס צו טון, נאר וויינען, וויינען מיט אים, ס'איז עכט א מצוה, וויינען. מ'איז געזעסן און געוויינט און מ'האט געזאגט י"ג מידות, והשם והשם קל רחום וחנון, מ'האט אויפגעהערט צו לערנען, נישטא קיין לערנען יעצט. יעצט איז דא איין זאך יעצט דא, השתתפות בצער פון א משפחה, מען זאל נישט פילן דעם טעם, מען זאל נישט פילן דעם טעם זאל מען נישט פילן. יעצט איר האט אויך א שטיקל חלק יעצט, איר וועט אויך הערן זאכן וואס מען דארף אויך אביסל וויינען ביי דעם, איר זאלט קומען הערן פרייליכע זאכן, איר וועט נישט הערן גאר קיין פרייליכע זאכן, נישט גאר קיין פרייליכע זאכן. ס'איז דא א שאלה יעצט, א ברענענדיגע שאלה, דאס שטייט נישט אין די פוסקים שטייט דאס נישט, א שאלה וואס די אידישע פאלק ווייסט נישט פון דעם, א שאלה וואס די וועלט ווייסט נישט וואס א שאלה ס'יעצט שטייט דא פאר אונז, די די פארשטייט מיין אידיש? אלע פארשטייען? מ'וויל ארויסגעבן פינף פצועים, פינף. און פאר דעם ווילן זיי 1000 רוצחים מען זאל זיי געבן. Hostage exchange. אלע פארשטייען וואס איך זאג? ס'איז נגד די גמרא. די גמרא זאגט אין פודים את השבויים יותר מכדי דמיהם. מ'טאר נישט. שטייט א טאטע און זאגט מיר דו וועסט פסק'נען אז מ'טאר נישט, איך וועל דאך שטארבן. כ'האב גע'פסק'נט אז מ'טאר נישט, כ'האב גע'פסק'נט אז מ'מעג, פארוואס? ווייל כ'האב געהערט פון מיין שווער פון הרב אלישיב, הרב אלישיב זאגט דאס וואס שטייט, הלכה וואס שטייט נישט אין שולחן ערוך, שטייט נישט אין קיין פלאץ שטייט עס נישט, א נייע הלכה פון הימל אראפגעגאנגען, הרב אלישיב האט גע'פסק'נט, די גמרא זאגט אין פודים את השבויים יותר מכדי דמיהם, ווייל מ'עט זיי ווייזן און זיי כאפן נאך מ'עט כאפן נאך, זאגט הרב אלישיב היינט דאס איז חיות, סיי ווי סיי זיי כאפן נאך, עס יא וועלן עס נישט וועלן, הרב אלישיב פסק'נט געגן די גמרא, נישט געגן די גמרא, זאגט אז היינט גייט עס נישט אן היינט. Everybody, everybody get that? No. The halacha is ein poidim es shvuyim yos midei demeim. So there was a question here of an exchange. So how could you do it? It's against the Gemara. So the Rav paskind, b'shem Rabbi Yashiv, that today there's no problem with being pointed them because the Gemara says you can't because they're going to. It's going to lead to ligrule. It's going to lead to more. בזמנינו there's no such halacha because we're dealing with חיות, and ממילא they're gonna try to capture as many hostages as possible anyway, so therefore there's no issue. ווער קען פסק'נען אזא נע שטייט נישט אין די גמרא אזא זאך. ער זאגט אויב ס'איז נישט דא אזא הלכה אין גמרא ס'הייסט נישט קיין פסק נגד די גמרא, דאס איז נישט ריכטיג אבער. רב אלישיב איז שטארקער פון די גמרא. רב אלישיב איז ראש הסנהדרין, ער קען זאגן קעגן די גמרא קען ער זאגן. נידס נאו טרענסלעישאן. ער האט עס נאך קיינמאל נישט געטון, היינט האט ער עס געטון. הרב אלישיב גדול הדור, ער סנהדרין איז ער, סנהדרין קען זאגן קעגן די גמרא. ער זאגט נישט קעגן די גמרא, ער זאגט ווען די גמרא וואלט היינט געווען, וואלט זי געווען געזאגט אזוי. זיי פארשטייט וואס ער פארשטייט וואס איך האב געזאגט. ס'איז נישט קעגן די, ס'איז נישט קעגן, ער זאגט ווען די, ער איז ראש הסנהדרין איז ער. און ער זאגט ווען סנהדרין וואלט היינט געווען וואלטן זיי געווען געזאגט אנדערשט. נאר איר זענט גערעכט זענט איר. וואס זענט איר גערעכט? איר זענט גערעכט ווייל וויינען דארף מען. מיר זענען אנגעקומען צו אזא מצב אז רב אלישיב שטייט און זאגט ניין היינט גייט עס נישט אן. וויינען דארף מען וויינען. קען גיין ווייטער. דער רב וועט וואס מוסיף זיין אויף די ענין פון די חטופים? די גאנצע שיעור וועט זיין אויף זיין אויף די סארטן זאכן. פארשטיי, דאס איז נוגע למעשה, קענסט ממשיך זיין מיט דעם. יא ממשיך זיין, איך קען יעצט יא וואס ממשיך זיין? די אלע שאלות דא גייען אויף די אויף די מצב ווייטער אזוי. אה האב איך זיך שוין גערעדט. איך האב נישט שוין גערעדט אויף שומרים. נישט גערעדט אויף שומרים? אקעי, מיר גייען ווייטער. יא. וואס איז די ווארט? ובכן רבותי, איך וועל זאגן די שאלות וואס דא איז דא. שומרים וועט איר הערן די גאנצע וועלט, הלכות שומרים. אבער וואס איך זאג אייך וועט איר נישט הערן אין קיין פלאץ. דאס איז הלכות נייע הלכות, איר וועט צוריק קומען אין אמעריקע וועט מען פרעגן וואס האט איר געלערנט? איר וועט זאגן שומרים, דאס קען מען אין אמעריקע אויכעט רעדן, אבער וועגן וואס וואס איך רעד דארט וועט איר נישט הערן אין קיין פלאץ וועט איר עס נישט הערן. וועט איר מוחל זיין? איך וויל זאגן הלכות, איר וועט נישט הערן אין קיין ארט נישט דאס וואס איך זאג אייך אייך. ס'איז בסדר? יא. די ערשטע שאלה איז, וואס טוט מען, ס'איז דא אזעקות, ווי הייסט אזעקות אויף אידיש? וואו! איר זאלט נישט פילן דעם טעם זאלט איר נישט פילן, אינמיטן נאכט מען הערט עס ווערט נישט גוט, די פרוי די קינדער ס'איז ביטער ווי גאל, וואו! וואס טוט מען? דארף מען דאך זאגן יעצט תהילים, וואס טוט מען? כ'וועל באלד זאגן, מען וויינט מיט תהילים, אבער מען דארף וויסן צו מען מעג זאגן פאר ברכת התורה, מען האט נישט געזאגט ברכת התורה האט מען נישט געזאגט, דאס איז זאכן וואס זיי שטייען נישט דארף מען אליין פסק'נען, מען זאגט ברכת התורה, און וואס וועט זיין שפעטער, מען שפעטער גייט דאך שלאפן, וואס מיטן צווייטן מאל? כ'זאג אייך יעצט א הלכה וואס שטייט נישט אין קיין ארט, נאר כ'האב עס געהערט פון סטייפלער, וואס זאגט די סטייפלער? דער סטייפלער זאגט אז אזא סארט פאל ווי ס'איז דא אין ארץ ישראל יעצט, האט דער סטייפלער געמאכט א אייגענע ברכה, אין אמעריקע וועט איר נישט הערן וואס איך זאג יעצט, דער סטייפלער האט געזאגט ביי א צווייטע מאל זאגט מען בריך רחמנא מלכא דעלמא דיהיב לן אורייתא, איר האט געהערט א נוסח? נאכאמאל. איר וועט נישט זיין ברוגז אויף מיר וואס איך זאג אייך הלכות, איר האט דאך אויסגעגעבן געלט און צייט און זאלט הערן כאטש נייע הלכות וואס זי שטייט נישט אין קיין ארט. ביים ערשטן מאל מען שטייט אויף דארף מען זאגן ברכת התורה, שוין, איינס אזייגער צוויי אזייגער ביינאכט, נאר מען גייט מען שלאפן. וואס איז ווייטער? נאכאמאל נאכאמאל אויפשטיין, שוין פארטאג, וואס טוט מען מיטן צווייטן מאל? און מען גייט סתם מען גייט דאווענען, האט דער סטייפלער מיר געזאגט, מען זאגט בריך. רחמנא מלכא דעלמא דיהיב לן אורייתא, דאס אנשטאט ברכת התורה, א נייע הלכה, מען ווייסט נישט פון דעם. זעט זיך דאך אביסעלע פרייליכע זאכן אויכעט, כ'וויל נישט אלעמאל זאגן נאר זאכן פון וויינען, אביסל פרייליכע זאכן אויכעט. דער סטייפלער, איר פרעגט זייער גוט, איך וואלט, איך קען עס נישט זאגן, אבער דער סטייפלער קען עס זאגן. ניין ניין ניין, מען זאגט דאך דעם נוסח, מען זאגט דאך, בריך רחמנא מלכא דעלמא. ס'איז נישט ערגער ווי בריך רחמנא מרא דהאי פיתא. יא, אבער אויף דעם זאגט דער סטייפלער נישטא קיין ברכה לבטלה. איר פרעגט זייער גוט, אבער דער סטייפלער. בלי שם מלכות. אוי יא, אן שם ומלכות. איר פרעגט זייער גוט פרעגט איר. די תשובה איז, וויבאלד ס'איז נישטא דער שם ומלכות פון קען מען דאס זאגן. כ'וועל נאר דערציילן ווייטער נאך א נאך אינטערעסאנטע זאך איך דערצייל אייך. ס'איז געווען א טאנק איז געווען, ס'איז זאכן וואס ס'איז געווען א טאנק געקומען יא, א אידישער טאנק, מיטאמאל רינגעלען אים ארום פינף זעקס טאנקען פון ארום פון די אויבים פון איראן ארומגערינגלט אים. שטיין אין וועג בחורים און זיי ווילן דאווענען צום אייבערשטן, זיי האבן נאך אויף זייער לעבן נישט געדאווענט, איך שעם מיך צו דערציילן, אויף זייער לעבן האבן זיי נישט געדאנקט דעם אייבערשטן. זאגט איינער פון די בחורים צום צווייטן אין טאנק, מיין זיידע בשעת כ'בין געקומען דארטן האט ער מיר געגעבן טיי און כ'האב געמאכט א ברכה שהכל נהיה בדברו, מ'טוט אויך זאגן שהכל נהיה בדברו. האט ער געזאגט, האבן זיי געזאגט, אבער פון טיפן הארצן, ער ווייסט נישט קיין אנדערע זאך, ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו, זיי האבן נישט געטון קיין טיי ווי איך טרינק יעצט, אין טאנק דערלעבן, מיטאמאל איז געפאלן א פחד אויף די אראבער, זענען אנטלאפן אזוי ווי מייז. וואס זאגט איר? א נתיבות, וואס זאגט ער בשם נתיבות? איך ווייס נישט. פירסט אוו אלל סטענד אפ, סטענד אפ ביקאוז ווי קענט העיר יו סיטינג דאון, סטענד אפ. אה, ער פרעגט א שאלה פון לעצטע יאר, ער געדענקט. יא יא. ביי די חופה האט דער חתן געזאגט שהכל נהיה בדברו, איך האב נישט געוואוסט. יא יא יא. ממילא וואט? ער איז גערעכט אויך, דאס איז די ער מאכט א נתיבות. השוואה, ער מאכט א השוואה. ס'איז ריכטיג, איר זאגט זייער ריכטיג. דאס איז ריכטיג וואס איר זאגט. ער געדענקט פון לעצטע יאר. ס'איז זייער גוט וואס איר געדענקט, א לאנג לעבן זאלט איר. אבער אבער ס'איז ס'איז וואס איז געווען די אינטערעסאנטקייט פון דעם? די אינטערעסאנטקייט איז געווען כ'האב זיך אביסל געשראקן, און פון דעסטוועגן האט מען האבן מיר געזאגט די לומדים זיך נישט שרעקן, די גדולי הדור האבן מיר געזאגט זאלסט זיי זאגן אז זיי האבן געטון גוט, ער קען ער ווייסט נישט קיין זאך צו זאגן דער דער איד. ווייסט נישט פון שמע ישראל קען זי נישט. ניין ער ווייסט נישט, איך שעם מיך צו דערציילן, ער ווייסט נישט. איז די איינציגע זאך וואס ער האט ביים זיידן האט ער געטרונקען, האט ער געזאגט שהכל נהיה בדברו, האט ער געזאגט שהכל נהיה בדברו, אבער ס'איז אזוי מצליח געווען אז זיי זענען אנטלאפן אזוי ווי מייז זענען זיי אנטלאפן. א אינטערעסאנטע מעשה, איך וועל אייך יעצט דערציילן נאך אפאר זאכן, נייע זאכן, הערט מיינע טייערע ברידער. אינמיטן קידוש, ס'איז געווען קידוש לבנה געווען, און מ'האט געהערט אינמיטן א. דאס איז נישט אונז דאס אין דאס אין די פלעצער אין די אין די אין די פלעצער וואס איז אביסל ווייט פון ארץ ישראל ווי הייסט דאס איך קוראים שם לישוב הזה פנחס לישוב שיוצא ליד בנימין ליד איך קוראים לזה לישוב הזה ששם הנכדים שלי איך? ס'איז דא עפעס א ישוב ווי דא וואס איז אביסל ווייט פון ארץ ישראל, איז דארטן איז אנגעפאלן דארטן אראבער, און ס'איז געווען דארטן אידן יוצאים שם מרמאללה לכיוון למעלה, איך קוראים למקום הזה? לא משנה. לא משנה, איך וויל נישט זאגן דעם נאמען, ס'זיצן דאך מיינע טייערע ברידער דא, זאל געבענטשט ווערן דער פלאץ. איז געשטאנען דארטן א איד און מ'האט געזאגט, וואס האט מען געזאגט דארטן? האט געזאגט קידוש לבנה, און אינמיטן אנגעפאנגען אויף די מיט מיט האט ער געזאגט תיפול עליהם אימתה ופחד וידעו זכר ידמו כבן, דריי מאל תיפול עליהם אימתה ופחד, תיפול עליהם, זענען אנטלאפן די אראבער אזוי ווי כ'ווייס נישט ווער ס'איז נאכגעלאפן, האט ער פארלארן דארטן א זעקל און דארטן איז געווען 10,000 דאלער. פון וואנעט איז די 10,000 דאלער? דאס קריגן זיי די מחבלים פון איראן. קען מסביר זיין? אלע פארשטייען. די געלט איז געווען ביי די אראבער פון די די געלט איז געווען ביי די אראבער פון די מחבלים. They found a package of $10,000 in cash that belonged to Hamas, yeah? Hamas. Hamas, yeah, which obviously the Rav will discuss the nature of this money. האבן זיי עס געהערט און עס איז געפאלן אויף זיי א פחד. דער איד האט געשריגן תיפול עליהם וואס מיטן גאנצן הארצן האט ער געשריגן, זענען זיי אנטלאפן און ס'איז ארויסגעפאלן פון די קעשענע פון איינעם איז ארויסגעפאלן 10,000, איך וואלט געזאגט 10,000 דאלאר. The Arabs ran away but they dropped an envelope of $10,000. אסאך געלט איז דאס. סליחה ס'איז אפשר 100,000 דאלאר, דאס קען זיין אפשר 100,000 דאלאר, ס'איז אסאך געלט, דאס קען זיין, ס'קען זיין. יעצט אז מען קען פרעגן א שאלה, מען טאר נישט נהנה זיין פון געלט פון א נס, די גמרא זאגט אז ס'געווען עפעס ניסים איז געווען, ס'איז אראפגעפאלן פון הימל א גאלדענע זאך, איז דאס ניסים, איז ממילא טאר מען נישט נהנה זיין, פרעגט ער מיר צו ער מעג נהנה זיין פון די געלט פון ניסים, ס'איז דאך ממש ניסים די געלט, אה, ס'איז א פחד, ס'איז ארויסגעפאלן די געלט. וואס זאגט איר? ס'איז אבידה? אבידה לשמה? עבירה לשמה, נו. יא אבער גוט אבער דאס מען טאר נישט נהנה זיין. ס'איז הלכה. הלכה. תפילה העלפט אן א נס. תפילה העלפט באופן הטבע. זאגט תפילה איז לאו דווקא א נס, תפילה איז דרך הטבע. יא, תפילה אז א מענטש וויל בעטן א זאך ס'זאל אראפפאלן עפעס פון הימל, ס'פאלט אראפ טאר מען נישט, טאר נישט נהנה זיין, יעדער זאך וואס איז בדרך נס, ס'איז מנקה מזכויותיו, מען טאר נישט. מיר האבן גע'פסק'נט אים אז דאס איז ס'איז נישט למעלה מדרך הטבע אזוי ווי איר זאגט, אבער פון דעסטוועגן האב איך אים געזאגט גיב א קוק, אזא גרויסער סכום, ס'איז נישט שיין זאלסט נעמען פאר דיר, נישט שיין, ס'איז נישט שיין, כ'האב אים געזאגט זאלסט צוטיילן דעם זעלבן טאג א חלק פאר די בני ישיבות און א חלק פאר די סאלדאטן, ער זאל וועמען ער טרעפט געבן, כ'האב געזאגט ס'איז נישט שיין, ס'איז דאך א נס, דער נס האט דער אייבערשטער געמאכט נישט פאר דיר, פאר דיין באבע'ן. ס'איז דאך א נס פארן אידישן פאלק. כ'האב געזאגט נעם די געלט און צוטייל עס. א חלק זאלסטו געבן די בני הישיבות, טיילן דא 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 דא, און א חלק פאר די סאלדאטן. איז דאס נישט כיבוש מלחמה? ס'איז יא כיבוש מלחמה. נו אויב אזוי איז נישט דאס נישט קיין כסף של נס. ניין, נס ניין, קידוש מלחמות, אין די מלחמות פאסירט נישט אז מ'הערט קידוש לבנה אנטלויפט מען, אין די מלחמות גייט דאס נישט, דאס איז א כיבוש איז דאס אבער נישט פון מלחמה, ס'איז א כיבוש פון ניסים איז דאס. א כיבוש פון קידוש לבנה. ס'איז קידוש לבנה, געלט פון קידוש לבנה, כ'האב געזאגט. Move the mic closer. ער זאגט אים דארף דאס אביסל נענטער. נענטער דא. כ'האב אים געזאגט אז דו ווילסט נעמען פאר דיר אליין, ס'טויג נישט. דער אייבערשטער האט עס געטאן פארן אידישן פאלק. דו וועסט דו בכלל נישט נעמען דו צו צוטיילן א חלק פון די געלט וועסטו געבן פאר די בני הישיבות און א חלק פאר די סאלדאטן. אלע זאלן נהנה זיין פון דעם, ברוך השם האט מיר געפאלגט און ס'האט צוטיילט, בני ישיבות האבן באקומען דער און דער און דער און דער, ס'איז א ישועה פון הימל איז דאס, און די סאלדאטן האבן זיך אויך זייער געפרייט, וואס האט מען זיך געפרייט? מען האט זיך געפרייט אז מען פארשטייט אז זיי קומט אויכעט א חלק, אזוי פארשטייט מען אויכעט, ס'איז מסירות נפש א גרויסער, מען האט צוטיילט און ס'איז געווען ברוך השם א גרויסע גרויסע נחת פארן אייבערשטן, ס'איז א פרייליכע זאך וואס איך וויל דערציילן. יעצט איז דא שאלות פון מיין שכונה, אין מיין שכונה וואו איך וואוין אין רמת גן, איז בדרך כלל איז דארטן עס איז א פלאץ פון ס'איז נישט בני ברק, און עס איז דא שטארקע אזעקות ביינאכט מיט באמבעס, אנטלויפן די מענטשן אין ירושלים, אין ירושלים איז נישט געווען קיין באמבעס ווייל דארט וואוינט דאך אויך אראבער, איז דארט איז דא מער באמבעס, איז געווען א הויז איז געווען וואס אלע זענען אנטלאפן דא פון אלע הייזער, עס איז געבליבן א אלמנה אליין, די אלמנה האט געבעטן דעם וואס דער לעצטער בלייבט דארטן, דו גייסט אויך אנטלויפן? כ'וועל דאך בלייבן אליין דא בלייבן, ס'וועט זיין אזעקות אזעלכע איך וועל דאך נישט קענען קיין עצה געבן, האט זי געבעטן דעם דעם אידן דעם לעצטן, האב רחמנות אויף מיר, מען קען דאך נישט לאזן דא אליין, זי איז א זי גייט נישט אויף די פיס אזוי גוט. איז ער געקומען האט מיר געפרעגט וואס זאל איך טון, חייך קודמים, און מצד שני איז דא אלמנה און זי בעט רחמים זי וויינט, אלע אנטלויפן כ'וועל בלייבן אליין אין די גאנצן געגנט, ס'וועט זיין אזעקה כ'וועל נישט קענען קיין עצה געבן, וואס ענטפערט מען וואס? וואס ענטפערט מען? וואס איז בהלכות יחוד? ניין ניין דאס איז נישט קיין בעיה, עס איז ער מיט די פרוי, ס'איז נישט א מען א נישט א ס'איז א מענטש מיט א פרוי, און דא איז א פרוי אליין. וואס ענטפערט מען? כ'האב איר געזאגט אז איך גיב א קוק כ'וויל דיר זאגן עפעס, זאלסט זיך נישט שרעקן, זאלסט וויסן זיין אז מיט דיר גייט דער אייבישטער, און בשעת דו וועסט הערן אזעקה וועל איך דיך אויסלערנען וואס צו זאגן, זעקס מצוות עשה'ס, כ'האב איר אויסגעלערנט וואס צו טון, זעקס מצוות עשה איז דא ווען ס'פאלט, איך ווייס נישט אזעקה יא וואס איז, וואו ס'איז א פחד, איז דא זעקס מצוות עשה, כ'האב איר געזאגט, וועסט האבן כח ביסט א גיבור, וועט דער אייבישטער דיר העלפן, אז דו האסט נישט קיין כח וועל איך אים בעטן, און אז ס'וועט נישט זיין קיינער וועל איך קומען מיט מיין פרוי וועל איך קומען. איך וועל קומען מיט מיין פרוי, און ס'האט איר בארואיגט אביסל, ס'האט איר בארואיגט, דער סוף איז געווען, זי האט מיר געזאגט, האסט מיר געגעבן כח, איך וועל בלייבן דא אליין מיטן אייבערשטן. דער שכן האט געזען וואס דא גייט איז ער שוין אויכעט געבליבן מיט איר. יעצט וואס זענען די זעקס מצוות וואס איז דא ווען מ'הערט אזעקה? זעקס מצוות עס איז דאורייתא איז דא מקיים צו זיין. וואס די זעקס מצוות? דאס שטייט נישט אין קיין פלאץ, דאס מיינע טייערע ברידער דאס מעג ביטע אין אמעריקע, אז מ'הערט אז איר זאלט נישט הערן זאל נישט, אז מ'הערט אזעקה און דער פחד איז א ריזיגער פחד, איז דא זעקס מצוות עשה'ס, וואס זענען די זעקס מצוות עשה'ס? כ'וועל שוין זאגן וואס דאס איז, גיט א קוק. די ערשטע מצוה איז. א מענטש זאל אריינטון אין הארצן הכל מאיתו יתברך ולכל כדור יש כתובת ויבטח רק בהשם ומקיים בזה מצוה דאורייתא, ווען א מענטש געפינט זיך אין א צרה און ער גייט און זאגט אלץ פון אייבערשטן איך האב נישט קיין מורא, איז ער מקיים זעקס מצוות עשה'ס, וואו איז די ערשטע מצוות עשה? וואו? אין חומש שטייט כי תצא למלחמה על אויביך וראית סוס ורכב עם רב ממך לא תירא מהם, זאגט אזוי דער רבינו יונה אם יראה אדם כי צרה קרובה תהיה ישועת השם בלבו ויבטח עליה כעין שנאמר קרוב ליראיו השם מי את ותיראי ממנו שימות, וואו שטייט דאס? כי תצא למלחמה וראית עם רב לא תירא מהם, א מצוות עשה דאורייתא, זיך נישט שרעקן, וואס אריינגעבן אין יראת שמים, וואו שטייט דאס? מי את ותיראי ממנו שימות, גייסט זיך שרעקן פון באמבעס? ביסט דאך א איד. דאס איז א מצוות עשה דאורייתא, דאס קען מען נאר מקיים זיין ווען א מענטש זעט ס'קומט א צרה אויף אים, ס'קומט א צרה וואס טוט מען? קומט א צרה זאגט דער אייבישטער כי תצא למלחמה וראית עם רב ממך לא תירא מהם, א מצוות עשה פון לא תעשה, זיך נישט שרעקן, נומער איינס. דער צווייטע זאך וואס איז דא א מצוה איז. אינמיטן אזעקה זאגן תהילים אז דער טיל זאל נישט פוגע זיין אין קיין אידן נישט. וויאזוי ס'הייסט טיל? יא? ס'איז גוט, איך פארשטיי. אלע ווייסן ווי ס'פאלט א, איך ווייס נישט קוקט אויס מ'זאל נישט וויסן דעם טעם. ס'איז אזא מין ליארעם. אויש! און אמאל פאלן דריי פיר טילים מיטאמאל, ס'מורא'דיג. איז וואס איז? איז דא א מצוה, וואס איז דא א מצוה עשה, וואס איז דא זאגן תהילים אז קיין איד זאל נישט שאטן. און דאס איז איינער פון די גרעסטע ניסים וואס ביי אונז דא געווען, דא געפאלן מסתמא צענדליגער טויזענטער באמבעס דא געפאלן, און ברוך השם קיין איין איד איז נישט געהארגעט געווארן, דאס איז א ריזן נס. יא, יעצט וועל איך דערציילן אביסל א לאכעדיגע זאך, מ'מוז לאכן אויכעט, מ'קען נישט נאר וויינען. א איד האט געהאלטן ביים משיב הרוח ומוריד הגשם, נאר האט ער געהאלטן ביים מוריד הטל, האט ער געזען אז ס'פאלט א באמבע, האט ער געזאגט מוריד הטיל! טיל איז א ראקעט אין לשון קודש, יא. ס'גוט יא. מוריד הטיל! און וואס האט פאסירט? דער טיל האט זיך אויסגעדרייט און זיך אריינגעפאלן אין ים אריין. The מוריד הטיל diverted the missile into the Mediterranean. פארשטיי וואס איך האב געזאגט? די וועלט דערציילט אז ס'איז נישט צו גלייבן. מ'האט געזען אז מ'גייט אויף דרך זעט מען ווי דער טיל לויפט לויפט לויפט, האט מען געזען ווי ער דרייט זיך אויס און מ'פאלט אריין אין ים אריין. נישט צו גלויבן. דאס איז די צווייטע מצוות עשה, וואס איז דאס? וואס זאגט איר? ער פרעגט צו מ'דארף איבערזאגן שמונה עשרה. בשום אופן נישט. פארוואס? ווייל דאס וויל דער אייבישטער. דער אייבישטער וויל אינמיטן תפילה אז מען זאגט עס גייט מען יעצט מתפלל זיין אויף די זאך וואס חזל האבן געזאגט אז ס'איז דא א צרה וויל דער אייבישטער הער אויף און בעט וואס מען דארף. דאס איז שיטת הרמבן, שיטת הרמבן. שיטת הרמבן. דער אייבישטער וויל הער אויף צו דאווענען און יעצט זאג וואס מען דארף זאגן. האט דער איד געזאגט מוריד הטיל האט ער געזאגט איז ממש ממש מסובך ממש נישט דער עולם האט געשטאנען האט געקוקט מען האט געזען ער דרייט זיך אויס און ער פאלט אין ים אריין. איז דאס איז די צווייטע מצוות עשה, זאגן פרקי תהילים און מתפלל זיין דער טיל זאל נישט פוגע זיין, דאס איז ניסים נישט צו פארשטיין, ווי אזוי איז פאסירט אזא זאך אז אזוי פיל באמבעס איז געפאלן דא, ממש טויזענטער, און ס'איז ברוך השם נישט געשאדט קיין איין אידן נישט. א דריטע מצוות עשה, וואס איז די דריטע מצוות עשה? להרהר בתשובה. ס'איז שטענדיג די מצוות עשה דא, אבער דא איז א עקסטערע מצוה להרהר בתשובה, וואו שטייט דאס? דער רמב ם זאגט, דער רמב ם איז אין הלכות תעניות, מצוות עשה מן התורה לזעוק ולהריע בחצוצרות על כל צרה, ודבר זה מדרכי התשובה הוא, שבזמן שתבוא צרה ויזעקו עליה ויריעו ידעו הכל שבגלל מעשיהם הרעים הורע להם וככתוב עוונותיכם הטו וזה שיגרום להם להסיר הצרה מעליהם מ'דארף ואם לא יזעקו לא יריעו מנהג העולם אירע לו דאס איז הרי זה אכזריות וגורמת כלומר כשאביא לכם צרה תשובו דאס איז די דריטע מצוות עשה. יעצט איז א פערדע מצוות עשה. כ'האב פריער דערציילט אז דער מענטש האט געזאגט משיב הרוח ומוריד הטיל, און דער טיל איז טאקע אראפגעפאלן דארט, פלאי פלאים. נאך אז מ'זעט אזא זאך איז דא נאך א מצוות עשה, וואס איז דאס? זאגן א תודה רבה דעם אייבערשטן. אין שאילתא שטייט דמחייבין דבית ישראל לאודויי לשבוחא כבי שמיא בעידנא דמתרש להו ניסא דכתיב הללו את ה' כל גוים שבחוהו כל האומים כי גבר עלינו חסדו הכי קאמר הללו את ה' כל גוים מה דוד עמכון וכל שכן דגבר עלינו חסדו זאגט דער עמק שאלה מצות עשה דאורייתא דאס נעמט נאך פון א קל וחומר פון שירה וואס בני ישראל האבן געזאגט נאך א מצוות עשה דאורייתא זאגן שירה צום אייבערשטן, תודה רבה הקדוש ברוך הוא, תודה רבה תודה רבה. יעצט איז דא נאך א מצוות עשה, וואס איז די מצוות עשה? ארויסצוגיין עפענען די טיר און אנכאפן מענטשן און זיי אריינלאזן אין שטוב אריין. וואו מיר וואוינען איז אין מיר וואוינען מיר וואוינען רמת גן וואוינען מיר איז בשעת ס'איז געווען א אזעקה איז דאך דא פריוואטע הייזער פארמאכטע אויף איז מיין פרוי זאל זיין געזונט און שטארק. ממ"ד איז א איז א מרחב מוגן, יו סי איט העיר, די שעלטער. סאו ווען דער'ס אזעקה, סיירען, יו העוו טו גאו אינטו די ממ"ד. און אלץ אלץ איז פארמאכט אלץ איז מיין פרוי זאל זיין געזונט איז ארויסגעגאנגען אינמיטן די אזעקה זי האט געעפנט די טירן אפשר דא מענטשן וואס האבן נישט וואו צו אנטלויפן. איז דא א מצוות עשה דאורייתא, עפענען די טיר און זוך, אפשר איז דא דרויסן א מענטש וואס וויל אריינגיין ערגעץ און האט נישט וואו אריינצוגיין. To look for people who don't have, do not have shelters, it's a מצוה דאורייתא. וואו שטייט דאס? לא תעמוד על דם רעך. תעמוד על דם רעך. מען זעט א איד גייט אלץ אלע טירן זענען פארמאכט, מען קען משוגע ווערן. איז מיין פרוי זיי געזונט האט געעפנט די טיר און זי האט געזוכט ווייל זי זעט מענטשן לויפן, אלע זענען אריינגעגאנגען צו אונז אלע זענען אריינגעגאנגען, אוי זיי זאגן האסט געטון מיט אונז אזא מצוה מיר האבן יעצט וואו אריינצולויפן, ווי הייסט דאס לא תעמוד על דם רעך? דאס זענען זעקס מצוות עשה דאורייתא'ס וואס איז דא אויף יעדן אידן, אה, אונזער טייערע ברידער, איך דערצייל אביסל טרויערדיגע זאכן, אבער דאס איז נישט אזוי טרויעריג דאס, דאס איז, דאס מאכט שמחה מאכט דאס, א איד איז, ס'איז דא אזעקה איז דא וואס צו טון, זעקס מצוות עשה דאורייתא איז דא. כבוד הרב, איך וועל עס נישט דערציילן. נישט אנגעקומען צו זעקס. ס'איז דאך פינף. פינף, פינף, פינף. דערמאנט די זעקסטע. דערמאנט די זעקסטע. די זעקסטע איז, די זעקסטע איז וואס יעצט וועל איך יעצט צו זאגן איז, אויב נאך מיין שווער וואס ער זאגט אז מען דארף אננעמען מחבלים כאטש זיי ווילן פאר הונדערט מחבלים ווילן זיי געבן איין אידן, דארף מען באשטעטיגן יעצט, איך וועל טון יעדן מאמץ מקיים זיין וואס הרב אלישיב זאגט, הרב אלישיב זאגט א זאך אן שכל, אבער ער זאגט אויף דעם איז נישט נישטא קיין גמרא אויף דעם, אין אזא עת צרה וואס מיר האבן צו טון מיט די גוים, מיט די גוים יעצט דא אזעקה, זיי שיסן, איך וועל אננעמען עטליכע אראבער, נעם עטליכע אידן, איך וועל ארויסלאזן טויזנט מחבלים, זאגט הרב אלישיב בכהאי גוונא האט דער אייבישטער נישט געזאגט, דאס איז א מצות עשה דאס צו טראכטן, יעצט הקדוש ברוך הוא, ס'איז מיר זייער ענג, איך בין גרייט אלצדינג, כאטש די מענטשן וועלן זיין זייער אין כעס אויף מיר, ביסט א משוגענער, צו צוויי דריי אידן גייסט ארויסלאזן הונדערט מחבלים, די תשובה איז הרב אלישיב האט געזאגט אז דאס איז דער דין, ווען סנהדרין וואלט היינט געווען זאגט אזוי האבן זיי חז"ל גע'פסק'נט, נאך א מצוות עשה. בסדר יקירי. מיר וועלן בעזר השם דאס וועט אנקומען צו יעדן איינעם, ס'וועט אנקומען בעזר השם, און איר וועט זען אלע זאכן דא געדרוקט און ס'איז מיטן אייבערשטנ'ס נאמען, איך מעג מאכן א ברכה יעצט? יא, איך מעג מאכן א ברכה? יעצט מיך אנטשולדיגן, איך דארף רעדן שיין צו אייך, מוז איך טרינקען אביסל. די שאקל זיך, דאס איז די שאקל פון די טאנק. די שאקל פון די טאנק. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ס'איז געשטארבן אפאר אראבער, יא. די שאקל, געשטארבן אפאר מחבלים. אפאר מחבלים זענען געפגר'ט. קענט העיר. די ברכה? יו קודנט העיר די ברכה? Oh, he said the last one was the last one was the prisoner exchange in case it comes up such a situation. איך רעד צו מיינע חברים, איך דארף רעדן שיין, איך מוז רעדן שיין, איך טאר נישט רעדן הייזעריג. מ'קען רעדן, מ'קען רעדן הלכות מלחמה. הלכות מלחמה. קורץ דערהערן א שאלה. איך האב שיעורים מיט רופאים. איינער פון זיי איז א האט א שפיטאל פון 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 אויגן, פראפעסאר. דערציילט מיך א מעשה דערציילט ער מיר און פרעגט מיר הער וואס הער וואס טוט זיך דא ביי מיר קומסט הערן א מעשה מ'האט געברענגט א מחבל וואס ער האט געווארפן באמבעס אויף אידן מ'האט אים געכאפט לעבעדיגערהייט און ביי מיר אין שפיטאל איז אויך דא גוים מ'האט עס געזען און מ'בעט מיר צו העלפן איך זאל אים מאכן אפעראציע. נאכאמאל אלע פארשטאנען אלע? אויפן אויגן. אויף די אויגן. אין איי אפערעישן, יא. שוין, דער פראפעסאר נעמט אים אריין, מיט זייער א שווערע הארץ, מען דארף אים מאכן א אפעראציע דארף מען אים מאכן. האבן די שוועסטערס אים געזאגט דעם פראפעסאר, מיר גייען ארויס פון דא, ווילסט מאכן מאך אליין, אן שוועסטערס. וואס איז געווען? ס'איז געווען א מחבל? א מחבל. די סטארי לייק א מחבל, א טעראריסט וואס אבוויעסלי שאט ענד הי נידעד ען איי אפערעישאן, סאו דעי קעים טו דיס דאקטער. And all the supporting people refused to participate in the operation. די אלע אחות און די אלע אנדערע דאקטוירים. אלע אחות, נישט אלע דאקטוירים, די אחיות, אלע האבן געזאגט מיר גייען ארויס. ווילסט אפערירן אפעריר אליין. קודם כל ס'דא א חיוב מרפא זיין א מחבל? אז דאכט אז מ'נעמט צו הרג'נען. אבער די רופא קען נישט. די רופא טאר נישט וועגן די. דינא דמלכותא, אקעי דעטס די אישו רבותי. נישט דינא דמלכותא, דא ערגער אזא. נו, האב איך געשריבן א בריוו די שוועסטערס, זאגט מיינע טייערע ליבע אידישע טעכטער. די נורסעס. די שוועסטערס, איך וויל אייך זאגן עפעס, איר זאלט וויסן זיין, איך האב געוואוינט אין שווייץ, כ'בין געווען א מגיד שיעור פיר יאר בין איך געווען דארטן, מען זאל דאך וויסן דארטן, די דאקטוירים, אז דא איז געווען א מחבל און מען האט נישט געוואלט געבן הילף, זאלסטו וויסן זיין, די אידן זענען אין א סכנה. איך דארף מסביר זיין? איף די גאווערמענט וויל פיינד אוט דעט יו דאנט טעיק קעיר אוו די מחבל דעט וויל פוט אין די שווייץ וואס דעט וויל פוט די אידן אין די שווייץ אין סכנה אלס איבה. נישט איבה, עס איז געפערליך. פשוט סכנה, סכנת נפשות. א סכנה ממש. איך בין געווען אין אמעריקע, איך בין געווען אין שווייץ פיר יאר. דער רב אלישיב האט מיר געשיקט, סתם איך בין א מגיד שיעור אין ישיבת לוצערן פיר יאר. דארט איז געווען אזוי גוט, מען קען זיך גארנישט פארשטעלן. ס'איז געווען דארטן דער דרך ארץ פון די, מיין פרוי איז געווען נישט נישט אזוי געזונט, און זי איז געווארן געזונט דארטן. ווי אזוי בין איך ווי אזוי בין איך צוריק געקומען צוריק, ווי בין איך צוריק געקומען, איך ווייס נישט ווי אזוי, בין געשטאנען אין תור ארויפצופארן אין ישיבת לוצערן, האט זיך אפגעשטעלט א טעקסי לעבן מיר, גייט ארויס א פרוי און זי זאגט מיר הרב דויטש, א שאד וואס היטלער האט אייך נישט געענדיגט אינגאנצן, א שאד וואס היטלער האט עס נישט געטון. עוועריבאדי גאט דעט? די רב וואס דיס ווען הי הי העד א סימן דעט הי העז טו גאו בעק טו ארץ ישראל, היז ווייף וואס סטענדינג הער געטינג אינטו א טעקסי ענד עי סוויס לעידי קאמס אוט ענד סעיז טו היז ווייף א שאד דעט היטלער דידנט פיניש די דזשאב. זי מאכט מיר אזא א פירהאלז, א שאד וואס היטלער האט אייך נישט געהארגעט אלעמען. מיר קומען אהיים, האב איך געזאגט מיין פרוי דאס איז א שליח פון אייבערשטן. דער אייבערשטער האט איר געשיקט, מען נעמט די פעקלעך און פארט אהיים. א חודש נאכדעם זענען מיר געווען צוריק אין ארץ ישראל. א שליח פון אייבערשטן. מען זאגט עס יעצט ווייטער אין גאנצע וועלט. איך ווייס די גאנצע וועלט. כ'האב געזאגט די שוועסטערס, איר זענט אידישע טעכטער זענט איר, זאלט איר וויסן זיין, אז איר וועט נישט העלפן דארט דעם מענטשן, דעם מחבל, זאלט איר וויסן זיין, מ'וועט שעכטן אידן אין שווייץ. איך ווייס נישט וואס אין אנדערע לענדער זענען. מ'האט מיר געפאלגט צו נישט געפאלגט? מ'האט מיר געפאלגט. מ'האט מיר געפאלגט. מ'האט געענדיגט, מ'האט אים אפערירט, און די שוועסטערס האבן געשיקט און געזאגט אויף אראביש, יחמד יחמד, קענסט ווייטער ווארפן שטיינער אויף אידן, יעצט ביסטו פריי. אבער וואס? מ'האט. וואס קען מען טון, מענטשן הערן אויס, מ'איז אין כעס, ווי גייסטו העלפן, ווי קענסטו העלפן אראבער, ווי איך קען העלפן, איך העלף דעם אראבער, איך העלף דעם אידן העלף איך דאך, אין שווייץ וועט מען שעכטן אידן. דאס איז די שווערע פראבלעם וואס דא איז דא, מען ווערט צוריסן ווערט מען, שטייט א טאטע מיט א מאמע, מען האט געהארגעט זייער זון, און איך שטיי דער מחבל און איך און איך רוף נאך אלעמען צוזאמען, אבער איך האב נישט קיין עצה. פארוואס? אם רעב אויבך האכילהו לחם כי גחלים אתה חותה על ראשו, דער נביא האט אויך געוואוסט פון דעם און זאגט ער האב נישט קיין רחמנות אויף אים, דו ווארפסט אויף זיין קאפ שטיינער ווארפסטו, ס'איז נישטא קיין עצה. אסאך וועלן זאגן נישט ווי איך זאג, אסאך, אבער איך מוז זאגן וואס איך זע אין די תורה. יעצט גייט די גרינגערע שאלות, איך ווייס וואס זיי פרעגן די אידישע קינדער, אה, די סאלדאטן, מען גייט ארויס אין די מלחמה גייט מען ארויס אין עזה, אריינגיין אין עזה, אוי. געפערליך, נישט פארצושטעלן. זיי ווילן מיטנעמען א ספר תורה ווילן זיי מיטנעמען. די סאלדאטן ווילן מיטנעמען א ספר תורה, און זיי פרעגן, מיר קומען אין כולל ביי אונז און מען זאגט מיר פאר יעצט אין עזה, מיר ווילן מיטנעמען א ספר תורה, אין כולל ביי אונז אין חולון זיי געקומען געקלאפט אויף די טיר, מען האט מיטגעברענגט די ספר תורה, איך מעג נעמען די ספר תורה און אריינטון איר אין א סכנה, איך וועל גיין אויף סכנות, אבער די ספר תורה וואס גייסטו מיטנעמען מיט דיר? האבן זיי מיר געזאגט, די אידישע מלחמות וואס איז געווען על פי הדיבור, איז דער אייבערשטער מיטגעגאנגען מיט זיי, היינט כ'ווייס נישט וואס ווי ס'קוקט אויס, צו מעג מען מיטנעמען א ספר תורה אין מלחמה אריין, אין שדה קרב וואס איז אזוי געפערליך ממש, מ'מעג מיטנעמען צו נישט? עוועריבאדי גאט איט רייט? ס'איז מוגן בכלל? אין א טאנק? דערביי נישט אין טאנק, דערביי מ'גייט ארויס אין א צימער, גיב א קריך ארויס פון אונטן, אראבער פון אונטן, און מ'שעכט און מ'הרג'עט אלעמען. זיי זעהן די ספר תורה וועט זיין געפערליך. מ'האט געזען מ'האט געקלאפט מזוזות יא. אויף די ביי די אראבישע הייזער. דאס איז אן חכמה איז דאס. דאס איז דאס אן חכמה. וואס האט דער רב געפסקנט? וואס האב איך געפסקנט? מיר האבן געפסקנט פון א גמרא וואס שטייט דארטן אין די גמרא אזוי, דאס איז א גמרא וואס די אין עבודה זרה, חנינא אמר רבי יוסי בן קיסמא חנינא הכי אי אתה יודע שהוא מזו הרומאים מן השמים המליכוה ושהרי החריבו את ביתו של הקדוש ברוך הוא ואיבדו את טובו ועדיין היא קיימת ואני שמעתי עליך שאתה יושב ועוסק בתורה נגד גזירת המלכות און דו ביסט מקיל קלות ברבים וספר תורה מונח לך בחיקך דו רופסט אויף אידן דו האלטסט די ספר תורה און דו רופסט זיי אויף ווי מעגסטו דאס טון? רבי חנינא בן תרדיון? יא. דער פון די שרי גמלכות? יא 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 יא. האט ער אים געענטפערט, וואס האט ער אים געענטפערט? האט ער אים געענטפערט, מן השמים ירחמו. וואס פאר א תירוץ איז דאס? וואס? ס'איז דא אזא תירוץ. אין א עת צרה איז דא אזא איז דא אזא תירוץ. כ'וועל דערציילן א זאך, א אינטערעסאנטע זאך. אידן פארן דא, מען מוז זאגן גוטס אויף ארץ ישראל, מוז מען זאגן גוטס כאטש ס'איז דא רכבת ישראל, די באן, איז דא א באן פון באר שבע ביז תל אביב, א באן וואס פארט אינדערפרי פינף אזייגער, די פועלים פארן מיט די באן, איז אזוי די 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 מתפללים, ביז ווען האב איך צייט? ביז ווען האב איך? דאס איז אסאך צייט, אסאך צייט. איז. דער רב זאל ממשיך זיין. יא יא. ווי לאנג איר האט כח. איז אזוי. We're on the train. איז קומען די אידן און זיי זאגן די הנהלה פון פון באן, מיר ווילן ליינען די תורה ווילן מיר ליינען, מען דארף א ספר תורה. איז זיי געגאנגען אין רכבת ישראל די הנהלה, מען האט געקויפט א ספר תורה, א קליינע א שיינע מען האט געקויפט. יעצט וואו איז וואו איז דער פלאץ פון דעם? דער ארון קודש איז דא אין באר שבע, און דעם באן וואס פארט זעקס אזייגער האט מען געמאכט א א בימה, און דארט קען ליינען די ספר תורה, די ספר תורה די ספר תורה איז צוזאמען מיט זיי, זי פארט מיט די ספר תורה אינדערפרי אינדערפרי זעקס פינף אזייגער אהין און צוריק. יעצט איז דא א איד וואס אין רמלה וויל ער אראפגיין, מען האלט אינמיטן קריאת התורה, פרעגט מיר דער איד אזוי, איך וויל אראפגיין, אבער מען טאר דאך נישט אראפגיין און לאזן די ספר תורה אינמיטן, און איך בין א פועל, איך קען נישט פארן ביז ביז תל אביב, זאגט מיר דער איד, וואס טו איך וואס? אינמיטן ליינען שטעלט ער זיך אפ א תחנה אינמיטן קריאת התורה, שטעלט זיך אפ די תחנה אין רמלה, און איך מוז דא אראפגיין, איך ארבעט דא, און ווי מעג מען דאס טון? עוזבי השם. עוזבי השם. האב איך אים געזאגט א עצה, איך וויל דיר געבן א עצה. וואס איז די עצה? דו וועסט עפענען דעם טיר און וועסט מאכן אזוי, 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 מיט ביידע אויערן, ביז עס איז דא א תחנה, ווארט נאך עטליכע מינוט, אזוי וועסטו מאכן. נאכדעם דו דו ביסט דו די ספר תורה אנטלויפט פון דיר, אויף דעם נישטא קיין פראבלעם, די ספר תורה אנטלויפט, דו אנטלויפסט נישט. האט פארשטאנען וואס איך זאג? I think that you have to maneuver in such a situation that you are not leaving the ספר תורה, the ספר תורה איז פארט ווייטער, איז גאוינג. איך וויל בלייבן, ער גייט אראפ, איך מאך אזוי ביידע אויערן. ער קען נישט הערן, ס'הייסט ער קען נישט הערן. אזוי קען נישט הערן. ער קען יא הערן. ס'איז אפן די טיר, די טיר איז אפן. Oh, the door closes, oh, I understand. ער קען הערן, און ער מאכט שלעפט די ספר תורה אזוי אזוי מאכט ער, איך וויל הערן, נאר די די ספר תורה אנטלויפט. א ספר תורה. זי פארשליסט די טיר און גייט ווייטער. יא, זי פארשליסט, איך טו גארנישט. ס'איז נייע הלכות, מ'דארף מסביר זיין, די הלכות וואס שטייט נישט אין קיין פלאץ, אבער די מציאות היינט איז אז ס'איז דא פועלים מ'מוז אזוי טון, ס'איז נישטא קיין עצה נישטא. זייער שיין, נאך א הלכה. יעצט איז דא גרינגערע שאלות, ס'איז דא א סאלדאט וואס האט חתונה געהאט יעצט, האט חתונה געהאט א סאלדאט, און ער האט א מאמע אן אלמנה, די אזעקות דא ביינאכט ווארפן א געוואלדיגע שרעק, איך קען זיך גארנישט פארשטעלן ווי עס קוקט אויס די סירענע, יא, עס מאכט א פחד מאכט דאס, די מאמע זאגט איר זון מיט מיט די שנור, איך בלייב אליין איך שרעק זיך. און דער זון וויל גיין צו די מאמע, זאגט די פרוי זיינע, זי האט א קינד, איך שרעק זיך אויכעט צו בלייבן אליין. פרעגט א נארמאלע שאלה שוין, פרעגט מיר דער זון, וואס זאל איך טון? די מאמע זאגט מיר, לאז מיר נישט איבער אליין דא, דו הערסט וואס דא טוט זיך, באמבעס און אזעקות, די אזעקות, א פחד נורא. און די פרוי זאגט מיר, לאז מיר נישט איבער אליין מיטן קינד. פרעגט מיר יעצט דער זון, וואס זאל איך טון? זאל איך פאלגן מיין מאמען? זאל איך פאלגן מיין פרוי? וואס ענטפערט מען? Anybody got it? No? Okay, so it's in the middle of the war and there's a, a mother, an almana, she's scared to stay herself at night, and his wife, his little child, the wife says she's scared to stay by herself at night. So now he's caught here in a crossfire between his mother and his wife. Is מי קודם. מי קודם. ניין עס קען נישט זיין, די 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 שנור איז מיט א קינד, זי קען נישט זיין ביי די מאמען, די מאמע וואוינט דא, די שנור, דער זון וואוינט דא און זי איז מיט א קינד, דער קינד וויינט ביינאכט, די מאמע זאגט צום זון דיינעם ביסט דאך חייב אין כיבוד אם, און די פרוי זאגט איך האב דאך א קינד מיט א מיט א, וואס זאל מען טון וואס? וואס זאגט ער? אני לא שומע. ער זאגט אז די שניר האט אויך א מצוה פון כיבוד חמותה. אהא. איר זאגט זייער ריכטיג. אבער די פרוי זאגט איך קען איך קען נישט אויסהאלטן, איך בין נישט מסוגל. גיט א קוק, איך וועל איר זאגן, עט נישט העלפן, זי וועט זאגן איך, ס'דאך, די תורה רעדט נישט אויף א פאל וואס מען ווארפט באמבעס. זי חייב חייב, אבער אז מען ווארפט באמבעס און מען שרעקט זיך, מען שרעקט זיך, מען זאל נישט וויסן דעם טעם, ס'איז א, מען הערט אז ס'פאלט איין באמבע און נאך איינע און נאך איינע און נאך אזא, מען ווערט משוגע פון דעם ווערט מען. אדער ביידע נשים האבן די זעלבע פחד, די זעלבע פחד. די זעלבן פחד, איז די, ניין ער זאגט דאך א טענה אז די שנור איז אויך חייב, אבער זי איז נישט חייב. ניין. און ספעציעל זי האט דאך א קינד אויכעט, און די קינד וועט אויכעט וויינען, איז זי געוויס נישט חייב. פרעגן זיי, פרעגט די מאמע וואס זאל מען טון? האב איך געענטפערט אזוי, איך וועל דיר זאגן וואס איך גיי טון. אין חומש שטייט, נקי יהיה לביתו, שנה ראשונה נקי יהיה לביתו, לא יצא למלחמה, אזוי שטייט אין חומש, נקי. זאגט דער חינוך, די אידישע פאלק איז געבויט אויף דעם אז די שנה ראשונה מוז א מענטש זיין מיט די פרוי זיינע, די נאטורן גייען אריין ביי אים די נאטורן, ער האט אירע נאטורן, זי האט זיינע נאטורן, און דער מענטש דער ערשטער יאר בויט אויף די אידישע שטוב. די שנה ראשונה, ס'בויט אויף, ווי בויט עס אויף? דער מאן זעט די פרוי, די פרוי זעט די מאן, די פרוי האט די בקשה, דער מאן האט די בקשה, ער לערנט זיך אויס און זי לערנט זיך אויס ווי מ'האפט, ווי מ'טוט א שטוב א אידישע, נקי יהיה לביתו. לא יצא למלחמה. איז זאגט דער זאגט דער חינוך ס'איז א מצות עשה דאורייתא, נאר כי יהיה לביתו שנה אחת, א גאנצער יאר. לויטן לויטן חינוך דארף אויסקומען אז די ערשטער יאר מוז ער זיין מיט די פרוי, די צווייטע יאר מעג ער זיין מיט די מאמען. וואס איז די ערשטע יאר? דינגען א פרוי פאר געלט זאל זיין מיט די מאמען. דער חינוך פסק'נט א מצות עשה דאורייתא, האסט חתונה געהאט? דו מוזט זיך אויסלערנען ווי צו לעבן מיט א פרוי, לעבן מיט א פרוי איז נישט קיין נישט קיין גרינגע זאך, מען דארף זיין א גרויסער חכם מ'זאל עס קענען טון, דער שלום בית איז געוואלדיג ממש שלום בית, איז ממילא האב איך גע'פסק'נט אז די ערשטע יאר מוז מען זוכן א וועג ווער זאל זיין מיט די מאמען. מען בויט אויף די שטוב בויט מען אויף, און ס'איז אינטערעסאנט אז די סאלדאטן די אין די צבא איז דא הנחות געוויסע אויף דעם ערשטן יאר, זיי גיבן הנחות גיבן זיי צו בלייבן מיט די פרויען, אז מען שרייבט זיי א בריוו, די אידישע פאלק אפילו די וואס היט נישט קיין תורה, אז מ'הערט אבער פון א רב, הער זיך איין אז דו קענסט זיך א עצה געבן נעם אים נישט אין מיליטער. ס'איז שנה ראשונה, זיי הערן אונז אויס. זיי האבן פטור פון שנה ראשונה אין די צבא? איך שרייב א בריוו יא. איך שרייב א בריוו. אזוי, די רב קען רייט א לעטער דעט דיס יונגערמאן איז אין שנה ראשונה און הי געטס א פטור פון פראם צהל. איך בין נישט ביי אלעמען, נישט נישט יעדער גענעראל און נישט נישט יעדער פלאץ. אבער ס'דא פלעצער וואס איך שרייב א בריוו און איך שרייב אז מען דארף זיך רעכענען כדי מען זאל מצליח זיין דארפסטו האבן רחמנות אויף אים אויכעט, איז דא דא קצינים וואס מען פאלגט מיר, איז ממילא איז האב איך גע'פסק'נט אזוי דעם ערשטן יאר נאר כי יהיה לביתו א מצות עשה דאורייתא אויפצובויען די אידישע שטוב, די אידישע שטוב זאל זיין זאל זיין זאל זיין. כ'וועל דערציילן אייך א מעשה וויל איך אייך דערציילן א. כ'וועל דערציילן א מעשה אמת רבי יקירי. הערט א מעשה וואס איז געווען. מיר האבן דעם כולל אין חולון האבן מיר דעם כולל אונזערן. ברוך השם רוב יונגעלייט זענען מוסמך להוראה. קומט צו אונז א אינגל א בחור'ל און זאגט אונז א געשיכטע. איך בין אין זייער א שטארקע צרה, וואס איז? מיין טאטע האט געקויפט מיין מאמען א רינגל לכבוד פסח, חודש ניסן, א רינגל, א טייערע רינגל, א טייערע בערלאנט, און מיין מאמע האט עס פארלארן, וואו? זי ווייסט נישט וואו. מיין טאטע, אז מיין מאמע, מיין טאטע, ער וועט וויסן אז ס'איז נישטא דער רינגל, וועט ער זייער טשעפען מיין מאמען. נאר האט זיך דערוואוסט אז ס'איז פארלארן געווארן, האט ער איר געזאגט דברים של גנאי, ביסט נישט קיין מענטש בכלל נישט, מאבד מה שנותנים לו, ביסט א שוטה, און די מאמע זי האט געוויינט. זאגט מיר דער ישיבה בחור, מיין מאמע האט געוויינט, וואס זאל זי טון? וואס וואס זי טון? וואס זאל זי טון? זאג מיר א עצה! ער שרייט איר, שוטה מאבד מה שיש לו, כ'האב געקויפט א רינגל מיט אזויפיל א טייערע געלט, וואו איז דאס? וואו? וואו וויינט מען? מען קומט אין כולל און מען וויינט. אין כולל קען מען וויינען, איך ווייס פארוואס, ווייל א גאנצן טאג כמעט דא וויינט מען דא. ס'איז אידישע טרערן. האב איך אים געזאגט אז איך וועל דיר געבן א עצה, אינטערעסיר זיך וואו דער טאטע האט געקויפט דעם רינגל, אין חולון האט ער עס געקויפט, און גיי און בעט נאך א רינגל קויפן. מיט געלט מען זיך א עצה געבן מיט געלט. איז געגאנגען דער בחור און אריין האט זיך דערוואוסט וואו דער טאטע האט געקויפט דעם רינגל, אויכעט אין חולון, און דערציילט אים די גאנצע מעשה. וואס איז די מעשה? די מעשה איז אז די מאמע האט פארלארן דעם רינגל, ער האט געדענקט דער דער בעל דער בעל מלאכה ווער דאס איז, זאגט אים דער בעל מלאכה ווער וועט באצאלן, האט ער אים געזאגט כולל בית דוד, דאס איז אונזער כולל. ווי העוו טו רעיז מאני פאר דיס רינג רבותי. אין א מינוט צייט, כ'האב גערעדט און געמיינט יעדער, ס'איז אין א מינוט איז געווארן, כ'האב געזאגט אלע חברים רבותי, דארף דארף העלפן, שוין. אפשר אגודת ישראל וועט צאלן. ווער? אגודת ישראל אפשר צאלן. אגודת ישראל האט די גרעסערע מצוות. דאס איז א קלענערע מצוה וואס אגודה, אגודה, די מצוה פון אגודת ישראל איז מורא'דיג! אגודת ישראל איז ריזערווד פאר ביג. דאס איז א קלענערע מצוה? יא. די אגודת ישראל האלט אויף די אידישקייט מיט די תורה. איך וויל אויפהאלטן די משפחה. מ'טאר נישט קיין טעות האבן, ס'איז שוין. ער האט גערעדט מיטן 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 פארקויפער, און כ'האב אים געשיקט א בריוול, כ'האב אים געזאגט מיר עס באצאלן, דער קונה עס באצאלן, האט ער מיר געגעבן דעם רינגל האט ער מיר געגעבן. דער קינד האט אריינגעטון דעם רינגל עפעס אין א פלאץ דארטן צווישן די וועש, די מאמע מישט, אוי! דער רינגל איז דאך דא! די מאמע זאגט, דער רינגל איז דא דא דער רינגל, כ'האב געטראפן! נו, האט זי די פרוי דערציילט דעם דעם מאן, זעסט כ'האב געטראפן. דער מאן האט זייער געוויינט, און האט געזאגט, כ'האב דיר חושד געווען בחינם, איך וויל יעצט דיר געבן צוויי רינגלעך, כ'וויל דיר געבן נייע, ווייל דו האסט, כ'האב דיר באליידיגט בחינם, האב דיר באליידיגט. איז אזוי דער רינגל די דער רינגל האט שוין גענומען איין רינגל האט אונז אפגעצאלט אפגעצאלט הייסט עס דעם געשעפט און דער מאן האט זייער געוויינט האט זיך כ'האב חושד געווען אזוי כ'האב דיר ממש קראנק געמאכט ויהי היום דער אמת'ער רינגל איז אויך געפונען מ'האט אים אויך געפונען דער געווען ליהודים היתה אורה ושמחה וששון ויקר מ'האט נישט געוואוסט וואס מ'טוט מיט דעם האט מען באשטעטיגט אז צוויי דאס טויג נישט. Now we have two rings. דאס טויג נישט. מיר האבן עס פארקויפט און מ'האט מ'האט מחליט געווען אז מ'וועט מאכן בחינות פאר די קינדער און די געלט וואס וועט זיין די רינגל וועט מען צוטיילן צו די קינדער. דאס איז וואס איך הייס איז דאס נישט גניבת דעת? ניין, ס'איז מ'גיט דעת, אזוי דארף מען טון, דער אייבישטער זאגט אויף אזא פאל טאר מען נישט זיין קיין טיפש, דאס איז אויך יעצט חיות ווי ס'קוקט אויס. און למעשה ווער האט געצאלט פאר די צווייטע רינגל? דער טאטע האט דאך געגעבן פאר צוויי נייע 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 געלט האט ער דאך געגעבן. ער האט געגעבן נייע געלט. האט דאך רחמנות געהאט די פרוי זיינע האט דאך איבערגעבעטן די געלט האט ער גענומען האט ער פון דעם געמאכט בחינות און ברוך השם. פריערדיגע שאלה, וואס איז די פסק אין די צווייטע יאר? וואס איז? ער פרעגט די פריערדיגע שאלה צווישן די מאמע און די שנור. דער צווייטער יאר, דער צווייטער יאר מוז מען גיין צו די מאמען, און מען דארף דינגען א מענטשן זאל זיין, מען דארף דינגען א מענטשן זאל זיין מיט מיט די פרוי. נישט א רשות, ער מוז גיין צו די מאמע? א מאמע איז כיבוד אם, זי שרעקט זיך, די טאכטער איז אויכט חייב, נאר זי קען נישט בלייבן אליין. האב איך געזאגט דעם צווייטן יאר וועט מען דינגען א פרוי אדער א מיידל, זי וועט זיין מיט די טאכטער, און ער וועט זיין מיט די מאמע וועט ער זיין. בדרך כלל כיבוד אב, כיבוד אם קומט פאר שלום בית? ער פרעגט צו כיבוד אם איז פאר שלום בית. כיבוד אם, כיבוד אם איז נישט פאר שלום בית, ניין. If we have only English speakers here I'll translate, so you have to let me know, אנטשולדיגט רב, raise your hands if there are only English speakers here. אקעי. כיבוד אם איז פיר זאכן, מאכילו משקהו מנעילו, נאכאמאל, מוציאו מכניסו מנעילו, דאס איז כיבוד אם, נישטא מער כיבוד אב, דאס האט דער אייבישטער געזאגט, די אנדערע זאכן איז נישט קיין כיבוד אב, און חייך קודמים, און אין חומש שטייט אכן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד. שטייט איש סיפק בידו לעשות. ווי ווי? איש סיפק בידו. ער זאגט אז דאס איז חל אויף א איש, און א אישה אין סיפקה לידה, די גמרא פרעגט דאך פון די גמרא אין קידושין, א אישה איז אין סיפקה בידה לעשות. מיר רעדן דאך יעצט וועגן א איש. מיר מיר. די שאלה איז, נאו באט איטס איטס א מען, נו די גיי איטס א מען. נאכאמאל נאכאמאל, כיבוד אב משל אב, סיי ביי מאן סיי ביי פרוי, כיבוד אב משל אב. ממילא אויב ס'איז דא דא אזא פאל וואס מ'קען נישט קיין עצה געבן, איז עס נישט אויף חשבון, דאס דארף דער זון טון. כ'רעד נישט וועגן באצאלן די געלט, אבער די גמרא שטייט איש סיפק בידו לעשות, אישה אין סיפק בידה לעשות. נכון. רשות בעלה. יא. די פרוי האט נישט, אמת, זי איז משועבד צום מאן. בסדר, איז נאכאמאל, די זאכן וואס האט נישט צו די פיר זאכן סיי א מאן און סיי א טאכטער. It's not נוגע to the four things of מאכילו, מכניסו, מוציאו etc. מיט דעם איז געענדיגט די כיבוד אב, מער נישטא קיין כיבוד אב. That's not כיבוד אב anymore. ס'איז דא אמאל א פאל וואס איינער האט חתונה מיט א מיידל, און זי איז פון א צווייטע עדה, זי איז נישט זיין עדה פון, ס'איז נישט זיין. וואס? איינער האט חתונה געהאט מיט א עדה, א פרעמדע עדה, א עדה, עדה. יא. Somebody married somebody from a different חוג, a different עדה. וואס און דער טאטע, און דער טאטע שעמט זיך. א תימני מיט א מיט א פרסי אדער? יא, יא, יא. א תימני און א פרסי, אקעי. דער טאטע איז א יעקע און די פרוי איז א יעקע, און האט חתונה געהאט מיט א תימינקע, און זיי זיי קומען נישט אויס צוזאמען. They're not getting along. שטייט אין גמרא מען טאר נישט פרעגן די טאטע מיט די מאמען, זיי האבן נישט קיין רשות צו זאגן וואס זיי, בשום אופן נישט. מען פרעגט נישט, מען פרעגט זיי נישט. כ'האב געהאט א פאל האב איך געהאט וואס דער טאטע האט געזאגט כ'האב געהאט אזא געראטענעם זון האט חתונה געהאט מיט א עדה ער איז א ער איז א ליטווישער און זי איז פון תימן זאגט ער האט דער טאטע אים געזאגט כ'ווער דאך ממש קראנק פון דיר האט הרב אלישיב געזאגט זאלסט אים זאגן דעם טאטן כ'וועל דיר קויפן פאסטעלקעס. דאס ווייס איך נישט וואס דאס איז. טוב, ווייסן זיי נישט. עס איז פאסטעלקעס, א כדור. Oh פילס. פילן. I mean anxiety pills. זאל זאגן, זאל זאגן דעם טאטן מ'עט דיר קויפן כדורים, זאלסט זיך בארואיגן, און די תורה זאלסטו נישט אנדערש מאכן. דאס איז געווען דער פסק פון הרב אלישיב, בשום אופן נישט אנדערש מאכן. דארף מאכן א ברכה אויף דעם? אויף וועמען? אויף די כדורים. יהי רצון, יהי רצון, יהי רצון, יהי רצון. No ברכה, but you have to say יהי רצון. וואס פאר א יהי רצון? יהי רצון שיהיה עסק זה לרפואה, כי רופא חינם אתה. יהי רצון שתהיה עסק זה לרפואה. כי רופא חינם אתה. פאר דער רב נעמט כדורים זאגט ער דעם יהי רצון? יא יא, אוודאי, יעדער מאל. יעדער מאל. יא. יהי רצון שיהיה עסק זה לרפואה, כי רופא חינם אתה. דאס אז מען ווערט שוין געזונט. נאכדעם זאגט זאגן ברוך רופא חולים. אז מען ווערט שוין געזונט, יא. וואס אויב מען נעמט כדורים יעדן טאג למנוע מחלה? דאס דארף מען דארף מען אויכעט זאגן, מען דארף זאגן, יא, מען דארף זאגן, מען דארף זאגן יהי רצון, מען דארף עס זאגן שיהיה עסק זה לרפואה. נאך א שאלה. יא. וואס זאגט ער אז וואס? ער זאגט וועגן די אלע חתונות צווישן די אשכנזים מיט די תימנים, אין ווי א גפן בין ווי א גפן. What's your קשיא? די רבנים האבן זייער זייער דאס נישט ליב, די זיי האבן זייער נישט ליב די רבנים, זייער זייער האבן זיי דאס נישט ליב, די רבנים בשום אופן האבן עס נישט ליב, ס'איז אזוי קעגן די תורה די זאכן, אה! עדה מיט עדה דארף מען דארף מען דורכקומען, זייער זייער נישט ליב. מיר האבן דא נאך א שאלה. בשעת ס'איז דא אזעקה. ששש, ניו קוועסטשען רבותי. Everybody take some pills and relax please. What's the question? אה, די, די, ער פרעגט וואס איז געווען די מסקנא אריינברענגען די ספר תורה אין עזה? יא, די מסקנא, די מסקנא איז געווען אז מען מעג. פון וואנט ווייס איך עס? פון די גמרא. די גמרא האט געזאגט אז איך האב גענומען מיטגענומען די ספר תורה. No no no, the answer was ספר תורה בחיקך. אבער ס'איז דא, אבער ס'איז דא נאך, ס'איז דא נאך א זאך. דאס ברענגט רואיגקייט. דאס ברענגט רואיגקייט ברענגט דאס. די סאלדאטן וואס זיי גייען מיט די ספר תורה, דאס ברענגט א געוואלדיגע רואיגקייט, מ'איז רואיג. ממילא וועגן דעם אליין מעג מען דאס אויכעט טון, וועגן דעם אליין מעג מען עס טון. דאס איז די שאלה וואס כבוד ספר תורה. די ספר תורה איז מתכבד מיט דעם, מיט דעם, מיט דעם וואס די אידן ווערן בארואיגט מיט דעם, זאגט די ספר תורה ס'איז מיר גוט. דאס איז כבוד ספר תורה. כבוד ספר תורה. יעצט איז נאך א שאלות, איך בין זיך, איך האב צער וואס איך דערצייל אייך מעשות, שווערע מעשות, וואס זיי שטייען נישט מפורש. ווען ס'איז דא אזעקה, איז דער געזעץ זאגט אז מ'מוז ארויפפארן, ווייסט וואס איז אזעקה יא? אזעקה. סיירען, יא. און דער מענטש געפינט זיך אין א פלאץ וואס נישטא קיין זאך, מוז מען זיך זעצן אויף דער ערד און לייגן ביידע הענט אויפן קאפ אזוי, און דעם קאפ דארף מען האלטן אונטן, דאס איז די זיכערסטער וועג. אז דער קאפ זאל נישט נפגע ווערן. איז געווען איינער אין שול און האט נישט געהאט די מעגליכקייט, האט ער געוואלט אריינגיין אין ארון קודש האט ער געוואלט אריינגיין, פארוואס? ווייל די ארון קודש איז געמאכט געווארן פון פלדה, ווי איז פלדה? Yeah, safe, a safe, the ארון קודש איז a safe, he wanted to hide in the middle of a הזעקה into the ארון קודש. שרייט ער מיר, איך מעג אריינגיין אין ספר אין דעם ארון קודש אריין? דארף מען ענטפערן, וואס ענטפערט מען? וואס ענטפערט מען? נו רבותי, וואט דו יו טינק? וואט, איז חייך קודמים, וואס איז די שאלה? אויב ס'איז א סכנה איז חייך קודמים, די עולם וויל טענה'ן. אמת, די ערשטע זאך איז ס'א פיקוח נפש, און ס'איז דוחה כל התורה כולה און לכאורה מעג מען אריינגיין. כאטש עס איז נישט קיין כבוד פאר די ספר תורה, א מענטש גייט אריין מיט די פיס אזוי אין דעם ארון קודש. נאך א סיבה איז דא, די גמרא זאגט אין ברכות, המוליך עצמות מת ממקום למקום יתנם על גבי חמור וירכב עליהם, מפני שאין מנהג בזיון ביושבת על עצמות, ואם היו מספר בני נכרים צריך לרכוב והסוס מהר מותר אף לשבת עליהם כי כיוון שעושה כך מפני צורך מצורך אין זה נחשב בזיון, די גמרא זאגט ווען איינער פארט אויף א אייזל און ער זעט אז סקומט שונאים מעג ער זיך זעצן אויף די ספר תורה ס'נישט קיין בזיון ווייל יעצט איז דאך א סכנה איז לכאורה אוודאי מעג מען דאס טון פארוואס ווייל דאס איז ס'איז אז ס'נישטא די גמרא זאגט אז נטירותך עדיפא לה מבזיונך, דאס זאגט די גמרא, ווען א מענטש פארט מיט א ספר תורה מעג ער זיך זעצן אויף די ספר תורה אויב ער זעט עס פאלן פאלן, פארוואס? דאס איז דאס איז דרך השמירה, איז די תשובה איז מען מעג מען מעג אריין אין ספר אין ארון קודש מעג מען אריין גיין. די גמרא איז אין ברכות י"ח עמוד א'. יא יא דאס איז די גמרא. יעצט איז דא נאך אפאר שאלות, וועל איך איבערזאגן חברים, זאכן וואס מען הערט עס נישט נארמאלערהייט, מען הערט עס נישט. ס'איז דא א מחבל, מען האט אים געכאפט, מען וויל אים שיסן, און ער איז פצוע, אבער דער מחבל ווייס וואו עס געפינט זיך אידן, און אז מ'עט אים לאזן לעבן, עט ער אונז אויסזאגן וואו געפינען זיך די שבויים וואס זענען באהאלטן, און מ'וועט קענען ראטעווען אידן. האט מען געפרעגט א שאלה, צו מעג מען דעם מחבל לאזן ביים לעבן, און ער וויל ער זאל אים שווערן מיטן ספר תורה וויל ער, זיי שווערן מיר אז וועסט מיר נישט הרג'ענען, מיטן ספר תורה זאלסטו שווערן, עסט שווערן ער וועט דיר אויסזאגן וואו ס'איז דא אידן, זאלסט קענען אויסנעמען, צו מעג מען דאס טון, צו מעג מען שווערן דעם עמלקי. צו שווערן? שבועה, זיי געבן א שבועה מיט דעם אנכי נשבע בהשם אלוקים. ווי? ווער שווערט? דער איד וואס דער אראבער זאגט צום אידן, עסט מיר שווערן מיטן אייבערשטנ'ס נאמען אז וועסט מיר לאזן שפעטער לעבן, ער וועט דיר אויסזאגן וואו ס'איז דא אידן. אהא, אקעי, קאמפליקעיטעד קוועשאן, דעי קעפטשערד א טעראריסט ענד דעי טינק הי העז אינפארמעישאן, אדערווייז דעי וואלד האוו קילד הים רייט אוועי, ענד די טעראריסט סעד אייל טעל יו ווער די האסטעדזשעס אר איף יו סווער טו מי דעט יו וואונט קיל מי. יא, גערעכט אז ער דארף שווערן אז ער וועט אים נישט אז די איד וועט אים נישט הרג'נען. דאס איז די שאלה. ער רעדט צו די שב"כ. שב"כ. היז טאלקינג טו די שין בית. ער זאגט אים, ער זאגט אים. הי וואנטס א שבועה פון די שין בית דעט הי וואונט קיל הים. אקעי ביפאר ווי געט טו די תירוץ, עוועריבאדי געט די קוועסטשען? נאו נאו נאט ספר תורה, וויר פינישד וויט ספר תורה. אה הי וואנטס מי טו סווער אין די ספר תורה. ער זאל שווערן אויף א ספר תורה? אויף א ספר תורה. אקעי אקעי. דער אראבער ווייס אז די ספר תורה ביי אונז איז גאר חשוב. זאגט ער, ווילסט הערן כ'וועל דיר אויסזאגן, אבער שווער מיר אויף די ספר תורה זאלסט מיר נישט הרג'נען. נקיטת חפץ, ער וויל האבן נקיטת חפץ. מער ווי נקיטת חפץ, ספר תורה וויל ער אסאך מער, ספר תורה וויל ער האבן. עוועריבאדי אקעי? יעס? מען מעג הרג'נען די אן די מידע, מען מעג. אז מען כאפט א מחבל אזוי. א מצוה צו הרג'נען. א מצוה צו הרג'נען. ס'איז א מצוה דאך א רוצח. ער וויל דאך אונז הרג'נען. א מצוה איז דאורייתא. הגם ער איז נוטראל? וואס נוטראל? איז ווער אויס נוטראל? א רוצח. מען דארף אים נישט רוצח ער איז ס'איז סכנה פאר אידישן פאלק. און צו דערצו זיי דארפן אלע וויסן אז מען כאפט א מחבל הרג'ט מען אים. זיי אלע מוזן עס וויסן. אלע זענען רוצחים. אלע זיי מוזן וויסן דאס די זאך. וויל איך זאל אים שווערן אבער וועט ער אויסזאגן אבער צו מעג מען דאס טון צו דאס דאס נישט טון. דאס איז נישט קיין גרינגע שאלה אבער אבער מען דארף עס פושט זיין. כ'האב אים געענטפערט. וואס האב איך געענטפערט? גיט א קוק מיין טייערע ברידער. אין נביא שטייט, שמואל א' ל', עמלקי פשטו לנגב ויכו את צקלג וישרפו אותה באש וישבו את האנשים אשר בה מקטן ועד גדול ואת בניהם ואת בנותיהם, אין שמואל א' קאפיטל ל' שטייט עמלקי פשטו לנגב ויכו את צקלג וישרפו אותה באש, מ'האט פארברענט די גאנצע שטאט, וישבו מ'האט גענומען שוואנגערע את האנשים מקטן ועד גדול ואת בניהם ואת בנותיהם, וירדוף דוד את ההוא וארבע מאות איש וימצאו איש מצרי בשדה. ויתנו לו לחם דעם מצרי וישקהו מים ויתנו לו פלח דבילה ושני צימוקים ויאמר נער מצרי אנכי עבד לאיש עמלקי ויעזבני אדוני כי חליתי דער איך בין געווען קראנק האט ער מיר אפגעלאזט אנחנו פשטנו נגב ואת צקלג שרפנו באש ויאמר דוד התורידני אל הגדוד הזה ויורידהו ונתשים על פני כל הארץ אוכלים ושותים וחיים ויקם דוד ויצל דוד את כל אשר לקח עמלק. בשעת ס'איז געווען אין היטלער, דאס איז א פסוק אז וואס? אז מ'האט כדי אים כדי צו ראטעווען אלעמען פון דעם עמלקי, איז א מצוה צו הרג'ענען עמלקי, מ'האט אים געלאזט לעבן, און האט געוויזן וואו געפינען זיך אלע אלע די אלע מענער און אלע פרויען, קינדער, זין און טעכטער, ניין פון אידן, זיי האבן אלעמען גענומען אין שבי, אלעמען גענומען אין. אלע זענען בשבי, חטופים. חטופים, און ס'איז געפערליך ממש, כ'וויל דערציילן, בשעת ס'איז געווען די מלחמה מיט היטלער ימח שמו די וועלט מלחמה, איז אנגעקומען שווערע ידיעות פון פוילן פון אונגארן, שווערע ידיעות אין ארץ ישראל, דער גערער רבי האט דא געוואוינט, דער גערער רבי האט דא געהאט קינדער מיט אלעם האט ער געהאט. אמרי אמת. די אמרי אמת. מ'האט אויסגערופן אז גאנץ ירושלים קומט אין חורבה שול און דארט וועט מען רעדן א דרשה. אין חורבה שול, ווער ס'איז נישט חורבה שול? יא די חורבה שול, אין די אולד סיטי, יא. גאנץ ירושלים איז געקומען. די אמרי אמת האט געזאגט א דרשה. אין גער, לאנגע דרשות איז נישטא אין גער, גאר קורצע דרשות. דער גאון די אמרי אמת איז געווען זייער א גרויסער גאון, אבער די דרשות זענען גאר קורצע. האט דער האט דער ווי איך בין געווען דארט געווען א קליין אינגל איך בין איך בין אויך געקומען האב איך געהערט אז דער גערער רבי זאגט אזוי דעם פסוק האט ער געליינט ויחזק דוד בה' אלוקיו זאגט דער תרגום דוד האט זיך מתחזק געווען אין דעם אייבערשטנ'ס ווערטער האט דער גערער רבי געזאגט מיר האבן נישט יעצט וואס צו טון נאר ויחזק דוד בה' אלוקיו. דאס איז די גאנצע דרשה? די פינף ווערטער צו אין גער, מען רעדט נישט אין ווערטער. דאס איז די דרשה. אין גער, אבער וואס? די בכיות וואס איז דארטן געווען, נישט פארצושטעלן. די בכיות, מען האט אזוי געוויינט דארטן, וואס אנגעקומען שווערע שרעקליכע ידיעות איז אנגעקומען, און דער גערער רבי האט געזאגט די פינף ווערטער, יעצט בין איך געגאנגען קוקן וואס שטייט דארטן, שטייט דארט אין פסוק אז נאכדעם וואס די וועלט האט געזען אז אין ציקלאג האט מען גענומען שוואנגער, האט מען געכאפט אין שבי די מענער מיט די פרויען, האט מען געוואלט הרג'ענען דוד'ן. דער עולם האט באשטעטיגט ביסט א רוצח, מען דארף דיך הרג'ענען. דוד המלך. דוד המלך שטייט ויחזק דוד בה' אלוקיו. כ'ווייס נישט וואס דאס הייסט. און שטייט דארטן אז ער האט געראטעוועט אלעמען, ס'האט נישט געפעלט קיין איין קינד האט נישט געפעלט. נישט קיין פרויען, נישט קיין קינדער, גארנישט! מען האט פארברענט די שטאט און האט אלעמען מצליח געווען, ויחזק דוד בה' אלוקיו, וואס איז, האט זיך געשטארקט מיטן אייבערשטן, מען האט אים, דוד המלך, מען האט אים געוואלט הרג'ענען, האט זיך נישט גערעכנט מיט דעם. דאס הייסט אין א עת צרה, א שרעקליכע צרה, ערשטנס שטייט דארטן אז מ'האט דעם מצרי האט מען אויסגעפארשט וואו דאס איז, מ'האט אים געלאזט לעבן. סאו אין די בפירוש'ע פסוק, דעי לעפט די גוי א בפירוש'ע פסוק. טו געט טו עקסטרעקט די אינפארמעישאן פרום הים. דאס הייסט ער איז געווען עמלקי, מען דארף דאך הרג'ענען די עמלקים. עמלקי איז מחויב מיתה. אבער מען האט אים נישט געהארגעט, פארוואס? ער האט אויסגעזאגט וואו געפינען זיך דארטן, איז א סימן, האב איך פון דא גע'פסק'נט, דא פון דעם פסוק לערנט מען ארויס אז מען דארף כאפן א אידן, טוט מען א, די, ס'איז דאך א עבירה, מען קומט דאך באלד פרשת זכור. זכור זכור עמלק, זכור היינט זכור מארגן, אויב מען דארף ראטעווען א אידן, שווערט מען אים איך וועל דיר נישט גארנישט טון און מען לאזט אים ארויס. דאס איז די פסק. דאס איז די פסק. אויף א ספר תורה. ספר תורה. סאו אלס פיקוח נפש צו ראטעווען א איד. ראטעווען א איד. איי קענט ריפיט די זכור אהין זכור אהער, למעשה אלל אדער מצוות אר נדחה. ס'איז נישטא נישטא קיין עצה נישטא. אבער די שבועה איז חל ביי מקרה אנסים איז ניט חל. ער פרעגט א שאלה צו די שבועה איז א שבועה. איר פרעגט א זייער גוט. מ'קען נישט מ'קען נישט אפנארן די אראבער. די שאלה איז מיט חילול השם. חילול השם. אז מען שווערט אים און מען זאגט אים איך וועל דיר לאזן לעבן, מען זאל דאך וויסן מען האט אים געהארגעט, א חילול השם שאין כמוהו. די עיקר בעיה איז דער חילול השם. און די נעקסטע אראבער נישט ארויסגעבן די מידע. און נאך וועט ער נישט ארויסגעבן די מידע, וועט ער נישט ארויסגעבן אנדערש. ניין. די שבועה איז א שבועה. די שבועה מאכט אבער זיין א חילול השם. די פעלקערן זאגן אז די. וואס פאר א גדר פון שבועה דאס? א שבועת הוואי על עץ שהוא אבן? וואס פאר וואס איז די גדר פון די שבועה? די גדר פון שבועה איז נגד די תורה. ס'איז בטל די גאנצע זאך. בטל די גאנצע זאך. די שבועה איטסעלף איז בטל. דאס הייסט, פארשטייט זיך נישטא קיין התחייבות צו די צו די צו די מחבר. נישטא קיין התחייבות. עוועריבאדי געט איט? סעי איט אגעין. דעי קאוט אן אראב, דעי נידעד טו עקסטרעקט אינפארמעישן פרום הים, די אראב סעד היז אנלי דואינג איט אן די קאנדישאן דעט די שין בית מעיקס א שבועה אן א ספר תורה דעט דער נאט גאנא קיל הים. אר יו אלאוד טו מעיק דיס שבועה אר נאט? סאו די רב פסק'נט יעס, קאוז טו סעיוו א איד יו דו עווריטינג, ענד דען ראביי פרענקל עסקס איז עני תוקף טו די שבועה, ענד די ענסער איז נאו, איט איז די שבועה איז בטל ס'גארנישט, יו דו וואט יו העוו טו דו, באט איף יו נאט גאנא קיפ וואט יו פראמיסד, דען עי דערס א שאלה אוו חילול השם, ענד בי פרעקטיקלי די נעקסט אראבער וויל נאו דעט איף יו קיל הים הי וואנט גיוו יו די אינפארמעישן. יא. איבערגעטייטשט. יא, איבערגעטייטשט זייער גוט. וואס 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 פרעגט וואס איז די שאלה? די אידן דא קענען גאנץ שס און מען ציטירט ווי ברוך השם וואס איז געבענטשט זאלט איר ווערן וואס איז וואס מ'ווייסט ברוך המתאים השם די אידן וואס קענען גאנץ שס דא. ברוך השם לאמיר הערן וואס איז די שאלה? יו סעי יו קען סעי איט סעי איט אין ענגליש אייל טרענסלעיט איט. שם כתוב שרבי יוחנן נשבע למטרוניתא, מה הוא נשבע? שלא יגלה את הרפואה, ואחר כך הוא כן גילה. זה שואלת הגמרא איך היה מותר, הגמרא שם שואלת איך היה מותר לו, מה מתרצת הגמרא? אלוקי ישראל לא יגלה. שאתם שומעים? הוא נשבע לה לאלוקי ישראל לא יגלה, אבל לעמו ישראל אני אגלה. קניא דרבא, וואס? מה מה מה? וואטס יור קוועסטשען? וואטס וואט וואט? הוא שואל למה זה לא חילול השם, בגמרא יומא, למה זה לא חילול השם? אם זה היה חילול השם עם האראבער אז למה זה לא חילול השם? מה אתה אומר? הגמרא שואלת את השאלה שלכם, והגמרא אומרת, הוא אמר לה מיד אני אגלה את זה. כיוון שהיא אמרה דבר שהוא לא נכון, היא רצתה בשביל התרופה, היא הייתה בת מלך, והייתה מלומדת, והיא רצתה לא לגלות. את, את, את התרופה הזאת רק על ידי כסף רב, היא עשתה דבר שלא כדין, אין לה רשות לעשות את זה. גם גויים מצווים על רציחה, לדעת תרופה ולא לגלות אותה זה רציחה. Good question. אז הגמרא שואלת את זה, אומרת הגמרא, מה יד אמר לה? אני מיד הולך לספר זה בהר הבית, איפה שאמר, כינס את כולם בירושלים בהר הבית, לכולם הוא גילה את התרופה. יא. איך משנה לי זה, יא. איך ידי. נאך דאך צוויי שאלות. תמורת סכום עתק, דאס איז הלכה דארף מען דאס טאר נישט פאלגן, כ'דארף שוין פרעגן די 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 שאלה, ניין דאס טאר נישט, דאס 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 איך שוין פרעגן, דאס איז די לעצטע שאלה. ניין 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 דאס איז נישט, דאס איז די שענסטע שאלה. יקיריי. ער פרעגט, שאלה איז why can you kill a מחבל when you chap him, he's neutralized and you can put him in jail. די תירוץ איז אז ער פרעגט, הוא מנוטרל, למה מותר להרגו? כן. אני אגיד לך למה, הם יתפסו יהודי והם יגידו לא נשחרר אותו עד שתשחררו את האח המחבל. If you, if you, if, if you let him alive, then you're going to end up in a prisoner exchange with him. They're going to let him out and whatever. So this way, no problem. הם יתפסו יהודי... But why, why are we having רחמנות on terrorists, exactly? He's a רודף, a רודף מותר להרגו עד הסוף. גערעכט? No, no, his רדיפה continues. That's what the Rav does paskin. Because if you put him in jail, he's going to get out of the prisoner exchange. Where did the Sinwar come from? הם יעשו חליפים, חליפים. Came from a prisoner exchange. If we would have killed him, we wouldn't have this whole problem. Yeah, okay, Shai. We know that. ש... Yeah, you have to come close. באקומען די אינפארמאציע און דערנאך לאז אים ארויס און זאגן צו יעדער איינער אז ער האט געגעבן די אינפארמאציע. זאל זיין. אויב אזוי, די תחבולה, די אראבער האבן אים הרג'נען. Very good. You should work for the Shin Bet. There's an application outside. They're looking for. די אראבער, די אראבער האבן נישט הרג'נען. די אידן זיי, איר ווייסט וואס די אידן טוען? Rabbi said, one more שאלה. We need to get more שאלות. ס'איז געווען איינער וואס האט אויסגעזאגט סודות. ס'איז געווען אן אראבער וואס האט אויסגעזאגט סודות. מ'האט אים צוגעזאגט אז מ'וועט אים היטן, האט מען אים, איר ווייסט וואו מ'האט אים אריינגעזעצט? ווייסט איר וואו? אין בני ברק אין רחוב חזון איש. נאכאמאל דערציילן. אראבער, אראבער. נאכאמאל. Had a Arab informer in order to hide him, they had to put him in רחוב חזון איש. וועלכע אדרעסע? אין די גאנצע גאס. אלע, מען קען נישט וואס, מען האט נישט געוואוסט וואס דאס איז, אבער אלע האבן פארשטאנען. בעגין האט זיך מסתתר געווען אין מאה שערים. ווער? מנחם בעגין. מנחם בעגין אין מאה שערים, יא. אין מאה שערים. מאה שערים. יא. יא. די שאלה. לעצטע שאלה, יא. לעצטע שאלה. Okay, one more שאלה, Rabbi say. Everybody hang on here. Last שאלה. איז דא אזא זאך ווי חפים מפשע אין הלכה? ווי פרעגט ער? Is there such a thing as an, as an innocent bystander? In what, what, what case? What, where, what? You go into, you're going to uh, Khan Yunis and there's a family sitting there, there's a מחבל sitting there. Is there such a thing because it means דינים that everyone... Well, you're not allowed to kill the מחבל because you made it the innocent bystander? So yes, קשיא, can, can they bomb because maybe there'll be civilian casualties? Think of an innocent bystander. This is a very complicated שאלה. It depends on the מציאות. ער פרעגט צו מען מעג מנטרל זיין א מחבל. אויב ס'איז א שייך, אז אויף די זעלבע צייט וועט מען הרג'נען אנשים. אידן, אידן אר גוים? אידן איז פשוט, well, you so פשוט אן איד? That's פשוט. I don't know. וואס? אה, אה, ער פרעגט אזוי. ער פרעגט אן אמעריקאנער שאלה, אמעריקאנער שכל. צו מען מעג מנטרל זיין אן אראבער אויב מ'וועט הרג'נען אראבער וואס זענען חפים מפשע. ס'דא אזא זאך? ניין, ניין. נישטא אזא זאך. נישטא, גיט א גיט א קוק. ער איז מקיים את שבע מצוות בני נח דער אראבער. איך וויל אייך פרעגן א שאלה. ער איז מקיים שבע מצוות בני נח? אז וואס? איך פרעג צו דער אראבער איז מקיים שבע מצוות בני נח. אה. אוודאי נישט. אה, you hear the תירוץ? This אראבער, די חפים מפשע, was זיכער not מקיים די שבע מצוות בני נח, and therefore they're מחויב הריגה. End of problem. די גמרא זאגט ס'איז כמעט נישטא קיין אראבער ער זאל נישט עובר זיין. Close that door right away. נישטא. We need the waiters. יא, רעד אידיש. I don't understand Yiddish, what can I do? Yeah. מיינע טייערע ברידער, איך דארף, וואס הייסט, מען דארף, איך דארף ענדיגן, איך וועל דערציילן אבער איין זאך, א וויכטיגע זאך. ענדיגן, ענדיגן, אבער די ברידערשאפט אייערע איז געוואלדיג גוט פאר אונז, אוי, ס'איז זייער מחזק דא, מען זעט און מען קומט, ברידער מיט ברידער, ס'איז א מורא'דיגע זאך. איך וועל דערציילן עפעס, גיט א קוק. וואס איז די גרעסטע מצוה וואס איז דא אויף דער וועלט ווייסט איר? די גרעסטע מצוה אויסער ראטעווען א מענטשן. ס'איז דא א גמרא אין די פינפטן פרק אין גיטין. די גמרא דערציילט א זאך. וואס דערציילט די גמרא? רבי אשי איז געגאנגען אין גאס און ער האט געזען אז ס'איז דא בעלי מלאכות און זיי ווייסן די הלכות פון גזל, ווען מעג מען אראפנעמען א פייג פון א ביים ווען טאר מען נישט, זיי ווייסן אלצדינג ווייסן זיי. איז ער געווען זייער נתפעל, פרעגט ער דעם מענטשן פון וואס א שטאט ביסטו? זאגט ער איך בין די שטאט פון רבי אשי. האט ער אים געענטפערט רבי אשי צדיק יסוד עולם, די וועלט שטייט אויף אים, וואס האט ער געטון? זאגט די גמרא, ער איז מודיע הלכות לרבים, ער דערציילט אלעמען הלכות, א גאנצן טאג שטייט ער און זאגט הלכות, א איד וואס זאגט הלכות די גאנצע צייט, נאך איינעם, נאך איינעם, נאך איינעם, דאס איז צדיק יסוד עולם, די וועלט שטייט אויף אים. אויף וועמען? דער וואס לערנט הלכות, די אויפגאבע וואס אויף אונז גייט יעצט, איך דא דארט, איך זע דא, איך זע אז אלע דא זענען תלמידי חכמים, אלע אלע תלמידי, איך זע דא אז איר רעדט אין לערנען, איך זע דא גרויסע תלמידי חכמים, די אויפגאבע אז מען קומט צוריק אין אמעריקע דארף זיין איינע, יעדער איינער דארף נעמען דעם אייניקל זיינעם, אדער א קינד זיינעם, און לערנען ווען מען טרעפט זיך. הלכה, א שיינע שאלה, א שיינע תשובה, מען דארף האלטן אין קעשענע הלכות און זאגן, דער וואס טוט דאס און האלט הלכות אין קעשענע און ער זאגט הלכות הלכות, זאל ער וויסן זיין, אויף אים איז געזאגט געווארן צדיק יסוד עולם, זאגט רש"י די וועלט שטייט אויף אים. כ'וועל געבן א דוגמא, יא א קליינע דוגמא, איך בין איך האב גערעדט מיט מיין אייניקל, זאג איך אים אויף א פראגע, מיין אייניקל איך וויל דיר פרעגן עפעס, ווי קען זיין איינער נעמט עטליכע טראפנס פון שמן און ער לייגט עס ערגעץ וואו שבת און עס חייב א חטאת, ווי קען עס זיין? וואס איז די תשובה? ס'דא טירן וואס מ'עפנט זיי, זענען זיי, איז דא א רעש, ווי הייסט דאס? יו אופן די דאר, אלארם, אלארם. א לארעם איז דא, שטייט איינער און לייגט אויף דעם לארעם עטליכע טראפן שמן. פיפס! אה, די הענע סקוויקס, אקעי. זייער ביי ליזי. וואס זאגן זיי? ווען מ'עפנט די טיר מאכט א רעש. מאכט א רעש. איז געגאנגען א איד און האט געלייגט דארט עטליכע טראפנס אין שבת, עס חייב א חטאת. שמן האט ער געלייגט. שמן, שמן, פארוואס איז חייב א חטאת? אויל די הינדזשעס אן שבת. פארוואס? מכה בפטיש, אדער בונה, אדער ביידע צוזאמען. ס'איז א קליינע הלכה. מען זאגט עס א אינגל געדענקט ער דאס, א גאנץ לעבן וועט ער עס געדענקען. אז דער זיידע קומט און זאגט דעם אייניקל, מיין ליבער אייניקל האט געלייגט עטליכע טראפעס פון חטא החטאת, ווי קען זיין? ויש לומר, ער האט געלייגט טיט פלסטר אויף דעם טיר, אדער אויס ליארעם, אז ס'איז אויס ליארעם איז ער ממש א בונה אדער ער איז מכה פטיש, חייב בחטאת. דער אינגל וועט דאס געדענקען א גאנצן לעבן, א גאנצן לעבן וועט ער דאס געדענקען. און דאס רופט זיך אן די מצוה, עס רופט זיך אן דער וואס לערנט תורה און איז מפרסם ברבים, צדיק יסוד עולם, אלע ווילן העלפן יעצט ארץ ישראל, איר ווילט אזוי ווילט העלפן, איר ווייסט ווי מען העלפט אונז? מ'איז מרביץ תורה, נישטא קיין, און שבת עולה על כולנה, הלכות אין שבת זאגט דער אייבישטער, כי אשמרה שבת קל ישמרני, דאס איז די הבטחה, וועסט העלפן שבת וועט דער אייבישטער דיר העלפן, כי אשמרה שבת קל ישמרני, דאס איז א הבטחה אויף שבת, זאג איך יעצט מיינע טייערע ברידער א עצה, איר קומט יעצט אהיים, יעדער איינער זאל לערנען א הלכה אויף שבת, אזא הלכה וואס איך וואס איך האב יעצט איבערגעזאגט, יא, וואס האב איך געזאגט? שמן, אפאר טראפן שמן איז א חייב חטאת, דער קינד וועט עס געדענקען א גאנץ לעבן, ער רופט זיך אן דער טאטע א מרביץ תורה ברבים אויף שבת, ער לערנט שבת, ער לערנט שבת ברענגט ער די גאולה, דער אייבערשטער האט צוגעזאגט אונז, אז דער אייבערשטער האט אונז צוגעזאגט אז אויף שבת וועט אונז ברענגען די גאולה, ישמור ישראל שתי שבתות מיד נגאלים, מיד! מ'דארף קיין מצוה נישט נאר אויף שבת, שבת איז א מורא'דיגע זאך שבת, וואס זאגט איר? האט פארשטאנען וואס איך זאג? אלע פארשטיין. מיר געבן ארויס. מיר לערנען. א מסודר'דיגע וועג. א מסודר'דיגע, היינט איז דא למשל, ס'איז היינט דא ספרים וואס זיי שרייבן די הלכות למעשה, שרייבן זיי אויף גאנץ הלכות שבת, הלכות למעשה איז דא. די הלכות למעשה, א טאטע קומט אהיים און ער האט א אייניקל אדער א קינד, און ער זאגט אים, צוויי הלכות, מ'דארף נישט מערער, צוויי הלכות, זאגט די גמרא אויף אים, מיד נגאלים. נאר שבת שבת! האב איך דער אור החיים הקדוש ניין וועגן שמירת שבת? יא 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 איר האט געזאגט? יא דאס זאגט דיין. זאג נאך אמאל, איך דארף עס זאגן נאך אמאל, זאגט עס, זאג וואס דער אור החיים זאגט, איך דארף עס זאגן, איך דארף ענדיגן. איך וועל עס איבערלאזן, וועל עס איבערלאזן. ושבת לעשות את השבת. זאגט דער אור החיים הקדוש לעשות את השבת הייסט זאלסט לערנען מיט די קינדער צוויי הלכות ושומר ישראל לעשות את השבת זאגט דער אור החיים הקדוש וואס איז לעשות קומסט אהיים לערן לערן מיט אים צוויי הלכות אפילו לעשות את השבת דו מאכסט דעם שבת און אויף דעם שטייט מיד שתי שבתות מיד נגאלים. וועגן תהילים. אויף אלצדינג אויף אלצדינג אבער עס איז מיד נגאלים. מיינע טייערע ברידער, איך מוז יעצט זאגן שלום און איך גיי אוועק, און איך דאס בעט איך א בקשה, יעדער טאטע וואס קומט יעצט אהיים זאל לערנען צוויי הלכות און טרעפן א קינד אדער אייניקל אין קעשענע, נישט נאר אויף פרעמדע קינדער אויכעט, זאגן צוויי הלכות, שתי הלכות, מיד נגאלים. שנאמר, די פסוקים אויף דעם מפורשה, מ'וועט הערן קול ששון וקול שמחה וועט מען הערן ביי אונז, און ס'וועט זיין געוואלדיג געוואלדיג גוט, איר קענט דעם ספרדישן ניגון כי אשמרה שבת? כי אשמרה שבת קל ישמרני אותי לעולם ביני וביני, אויף דעם פסוק פון אבן עזרא. געזאגט געווארן צענדליגער פירושים, דער רמב"ם זאגט ער האט א נשמה פון אברהם אבינו, אזויפיל פירושים, א פשוטע א ליד, אבער דער ליד זאגט אז כ'וועל היטן שבת דער אייבערשטער וועט מיר העלפן, צוויי הלכות דאס איז מורא'דיג ממש, ס'גרינג ס'נישט שווער, מיר האבן מיר האבן ביי אונז אין כולל אויכעט, מיר האבן מיר שרייבן הלכות שרייבן מיר, מיר האבן א וועג אפשר אייך עס צו שיקן, מיר האבן אפשר אדרעס אפשר, צוויי הלכות, מען זאגט עס א קינד, ממש משום שתי שבתות מיד נגאלין, ס'דא פסוקים ווי דארטן אויף דעם, דער אייבערשטער זאל בענטשן מיינע טייערע ברידער מיט כל טוב, תודה רבה אז איר זענט געקומען, תודה רבה אז איר ווייזט אונז ברידערשאפט, תודה רבה אז איר האלט מיט מיט אונז, און אונזערע צרות טראגט איר אויכעט, דער אייבערשטער זאל אייך בענטשן בכל טוב סלה, געבענטשט זאלט איר ווערן, געבענטשט זאלט איר ווערן.